Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah mantong neubri taufik Mantong neubri taufik dan hidayah, dan salawat dan salam kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat salam kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Takzim ikraman yang mulia keu bandum alim ulama, gurée-gurée geutanyoe bandum. Yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Imam Masjid, Teungku Mukim, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggotanya, Ketua Pemuda, Muda dan Mudi, Ketua Panitia serta anggotanya, yang mulia keu bandum tokoh-tokoh masyarakat cerdik pandai, dan yang mulia kepada Muspika, Danramil, Kapolsek, Camat ataupun yang mewakili, yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyang mulia nyoe, saban sari geutanyoe talangkah keunoe niet lam hati tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Tujuan tanyoe tajak malam nyoe keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan tanyoe bak malam nyoe dalam ridha Allah, dalam gaséh sayang Nabi. Neupeunan maulid adakala maulud, malam-malam nyang teuleubeh na tujoh malam. Nyang peurtama malam Jumat, nyang keudua malam Nisfu Sya'ban, nyang keulhée malam Asyura, nyang keupeuet malam 27 Rajab, nyang keulimong malam 12 Rabiul Awal, nyang keunam malam 2 Uroe Raya, nyang keutujoh malam Asyura. Jadi nyan tujoh malam, malam-malam nyang teuleubeh. Meunyoe bagi Nabi, nyang sangat teuleubeh malam 27 Rajab. Meunyoe bagi umat, nyoe mandum teuleubeh, di antara nyang teuleubeh malam 12 Rabiul Awal. Di antara 12 Rabiul Awal dengan malam Lailatul Qadar. Na Lailatul Qadar karena na Nabi. Makanya Nabi Muhammad nyoe, nama yang bergandeng di dalam syurga, dan Nabi Muhammad nyoe deungon na Nabi na alam semesta nyoe. Neupeugah lé Allah, "Jikalau bukan karena gata, ya Muhammad, sungguh hana lôn jadikan alam nyoe." Berarti na alam nyoe karena na Nabi. Jikalau tidak adalah Nabi, maka tidak adalah alam nyoe. Cuma enteuk alam baru neubagi alam. Na alam malik, na alam malakut, na alam jabarut, na alam izzah. Alam malik, alam nyang deuh takalon deungon mata dua, contoh kayée, batée, apui, ié, nyan alam malik. Alam malakut, alam han deuh takalon. Umpama contoh arwah, malaikat, nyan alam malakut, nyan han deuh, sama sekali han deuh. Maka jih meunyoe ureuëng peugah lôn beuklam na meurumpok arwah mak lam keuleumbu, nyan kon nyan. Karena alam malakut nyan han deuh. Malaikat pun han deuh. Malam nyoe malaikat neudampingi. Seulama teumpat-teumpat dipeurayeuk uroe lahé Nabi, hana buet-buet nyang tapeubuet nyang jeuet keu gadôh malaikat. Makanya sigohlom peugét maulud, seutôt syarat-syarat maulud ilée. Jadi, bék tasamakan maulud nyoe deungon piasan-piasan nyang laén. Karena nyang geutanyoe peurayeuk nyoe kekasih Allah, bék enteuk tadatangkan rahmat keunong murka enteuk. Karena tanyoe tamain-main deungon Nabi. Nyang cukup sakét, tajadikan Nabi sebagai tutue bagi tanyoe. Untuk mengkaitkan hawa nafsu tanyoe talibatkan Nabi. Nyan sakét that nyan. Untuk takaitkan hawa nafsu tanyoe, tacok Nabi keu tutue tanyoe. Nyan sakét that nyan. Tatuléh dari likot menyambut hari lahirnya Nabi. Bak teumpat nyoe galak-galak tanyoe. Jadi, meunyoe peugét maulid nyang galak-galak tanyoe, bék mé nama-nama Nabi. Bék menghina Nabi deungon tingkah lagu tanyoe. Karena Nabi Muhammad nyoe hanjeuet main-main nyan. Kekasih Allah nyan. Malaikat di langét, neupeujeuet lé Allah sidroe malaikat peungawal gobnyan 70 ribée droe peungawal. 70 ribée droe malaikat laén nyang kawal gobnyan. Berarti hayeue malaikat nyan. Gobnyan berkedudukan di langét. Neuibadah, karena tugas malaikat cuma ibadah. Tak makan, tak minum. Cuma ibadah tok. Malam Isra dan Mi'raj, Nabi diberangkatkan lé Allah dari Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, dari langét keusa, keudua, keulhée, keupeuet, keulimong dan keutujôh. Bandum langét na malaikat, dan malaikat dari langét ke langét makin banyak. Banyak malaikat langét pertama, leubeh banyak malaikat langét kedua. Banyak malaikat langét kedua, leubeh banyak malaikat langét keulhée, dan seterusnya. Jadi, watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Neukheun teuk Isra Mi'raj. Di saat Nabi datang ke Sidratul Muntaha, Nabi berangkat Sidratul Muntaha, dari langét ke langét na malaikat. Makanya Nabi watée neubeurangkatkan dari bumoe menuju langét, dari langét na malaikat penjaga langét. Neutok-tok pintoe langét, neutanyong lé malaikat, "Soe di luwa?" "Lôn, Jibril." "Deungon soe?" "Deungon Muhammad." Neupeuhah langét pertama. "Muhammad kekasih Allah." Teuhah ju. Langét kedua. "Soe di luwa?" "Lôn, Jibril." "Deungon soe?" Dengan Muhammad kekasih Allah, teuhah langét keudua. Langét keulhèe. Neuhôi, soe di luwa? Lôn Jibril. Dengan soe? Dengan Nabi Muhammad kekasih Allah. Teuhah langét keulhèe. Sampai langét ketujoh teuhah mandum. Karena nyang ék u langét nyan ureuëng nyang khalqa wa khuluqa, ureuëng nyang gleh luwa dalam. Ureuëng nyang tari luwa dalam. Maka langét ketujoh lewat mandum. Di saát lewat nyan mandum langét ketujoh lewat, di antara langét-langét na malaikat, na nyang teungoh rukuk, na nyang teungoh sujud. Bermacam tingkah laku malaikat. Jadi malaikat nyang teungoh rukuk ban deuh Nabi neubeudôh. Malaikat teungoh sujud ban deuh Nabi geubeudôh. Dan malaikat-malaikat nyang aktivitas ibadat ban deuh Nabi Muhammad geubeudôh laju memuliakan. Malaikat nyang bunoe sidroe, nyang peungawal 70 ribèe, han geubeudôh. Gobnyan hana geubeudôh. Geulanjutkan ibadat droe geuh. Nabi lheueh neuteurimong seumbahyang, Allah neupeutreun Nabi Muhammad keunoe bumoe, lheueh neupeutreun Nabi, malaikat bunoe teungoh geuduek rot keudroe. Teungoh keududukan di langét, rot dari langét meulayang-layang rot di likot Bukét Kif, keunan rot geuh. Sayeuep patah bandua, muka berlumuran darah, neuklik di likot bukét. Karena pat sayeuep ka patah. Dudoe malaikat nyang laén geudeungoe jeritan suara meunangis, pat suara meunangis, geucari-cari meurumpok di likot bukét. Ban geukalon ka malaikat. Sayeuep patah, muka berlumuran darah. Neutanyong lé malaikat, "Pakon droeneuh ka keunoe, seudangkan keududukan droeneuh di langét?" Geujaweueb lé malaikat nyan, "Lôn hana lôn teukon pakon ka lôn keunoe." "Kon peue sabab?" "Nyoe keunyoe kheueh pakon lôn ka keunoe. Teungoh lôn duek di langét, lôn rot dari langét meulayang-layang keunoe likot Bukét Kif." Geukheun malaikat nyang patah sayeuep bak malaikat sidroe teuk, "Neutulông doakan bak Allah. Neumeulakée bak Allah, neuyue peupuléh sayeuep lôn, neuyue peupuléh muka lôn, neuyue peuduek lom lôn bak sot keudeh u langét." Kheun malaikat nyoe, "Lôn han teujeuet." Peue sabab? Nyang na malam Isra dan Mi'raj, lewat sidroe hamba Allah golongan manusia, malaikat nyang laén beudôh, beudôh, beudôh peumulia. Lôn hana lôn beudôh, sabab lôn sangka leubeh rayeuk lôn daripada gobnyan. Lôn peungawal 70 ribée droe malaikat, deungon seumeuntara gobnyan cuma geujak dua droe malaikat. Tapi gobnyan geupeutreun lé Allah keunoe bumoe, lôn kon geupeutreun, teungoh kuduek rot keudroe ku. Teuma kiban nyan nan teusoe, nyoe keunyoe kheueh. Nyang lewat dikeue droeneuh malam nyan, nyan keunyan Habibi, kekasih Allah nyan. Kekasih Allah nyan, na tanyoe kareuna na gobnyan, na alam nyoe kareuna na gobnyan. Berarti droeneuh hana neubeudôh kareuna na gobnyan. Berarti droeneuh rot keunoe kareuna hana neumuliakan gobnyan. Ka beutôi nyan. Teuma kiban lôn nyoe, lôn nyoe nyan salah han kuteujeuem doa lôn. Kon ubit salah nyan. Neumeulakée bak Allah, neuyue peupuléh sayeuep lôn, neuyue peuduek lôn bak sot. Han lôn teujeuet lakée lôn. Nyoe bab nyan han teujeuet lakée lôn. Dudoe ka na ka geuklik-klik sabe-sabe, malaikat nyang bunoe geumohon teuk, "Ya Allah, ya Rahman, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe, ya Allah. Neupeupuléh beulumuran darah bak muka, ya Allah. Neucok malaikat nyoe, ya Allah, neupeuduek bak keududukan droe geuh di langét, ya Allah." Dudoe neuwahyu lé Allah, "Ya malaikat lôn, peugah siat bak malaikat nyan yue meuseulaweuet keu Muhammad. Yue meuseulaweuet keu Muhammad, meunyak lôn angkat lom u langét." Dudoe geumeuseulaweuet lé malaikat nyan, lheueh neumeuseulaweuet, puléh sayeuep bandua, puléh muka-muka, neucok lé Allah, neupeuduek keudeh bak sot u langét manyang. Malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet ibadat-ibadat, cuma hana geupeumulia keuhadiran Nabi, dari langét bisa rot keunoe u yup. Kiban kheueh tanyoe akhlak manusia nyoe, Cuma kedatangan buleuen Maulid dalam setahun sekali, masih rasa enggan untuk merayakan Maulud, masih ada bahasa-bahasa yang kurang senang kepada Maulud. Kiban keuh nasib singoh di Yaumal Qiyamah akan bertemu dengan Habibina di Padang Mahsyar singoh. Mudah-mudahan tanyoe bék terdoktrin aliran-aliran yang menjauhkan tanyoe dengan Rasulullah. Sampai neupeugah lé Nabi, "La yu'minu ahadukum," tidak sempurna iman salah satu kamu, sehingga leubeh tacinta istri daripada lôn, leubeh tacinta suami daripada lôn, leubeh tacinta jabatan daripada lôn, leubeh tacinta harta daripada lôn, leubeh tacinta pangkat daripada lôn. Tidak sempurna iman salah satu kamu, lebih tacinta anak-anakmu daripada ulôn, maka tidak sempurna iman salah satu kamu. Uroe nyoe kadang tingkah laku tanyoe, tarayakan pesta keu aneuk di rumoh ratusan juta menghabiskan uang, papan bunga sepanjang jalan, tasewa teuratak-teuratak pelaminan yang puluhan juta, tabloe leumo kaméng tasi untuk pesta aneuk, kana nyan tarasa aneuk bungsu, kana nyan tarasa aneuk yang paling tasayang, takorbankan segala harta demi dia. Tapi pakon watée Maulid cuma manok potong dua boh. Watée pesta kadang pakaian man saboh rumoh, pakaian-pakaian seragam yang tajait mungkin harganya lebih tinggi. Bajée-bajée ija-ija yang mewah, ban saboh keturunan tanyoe seragam hari pesta kana taagungkan hari pesta aneuk geutanyoe sidumnan tasayang. Tapi pakon watée tarayakan Maulid, tidak pakaian yang bagus, cuma meuwét-wét ngon bajée kampanye. Pakon meunan keu Nabi? Ho wét keunoe, wét keudeh, coblos aku, coblos aku. Dimanfaatkan Maulid keu Nabi cuma untuk momen droe. Janganlah jadikan Nabi sebagai untuk geutanyoe tutue bagi kait hawa nafsu tanyoe, jangan. Muliakanlah Habibina, muliakanlah Rasulullah. Maka nyoe keuh malaikat yang bisa jatuh dari langit dikarenakan tidak memuliakan kehadiran Rasulullah. Yang kedua, malam-malam yang terlebih, tujoh malam yang ka lheueh ulôn sebutkan, maka malam 12 Rabiul Awal, nyan keuh malam yang sangat terlebih, nyan keuh malam yang sangat mulia. Karena malam nyan malam kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang paling rayeuk, nikmat yang paling rayeuk, zuhurun Nabi sallallahu alaihi wasallam fil ard, lahé Nabi Muhammad di ateueh rhueng bumoe nyoe, nyoe keuh nyoe nikmat yang paling rayeuk. Maka ureuëng yang merayakan Maulid hanyalah untuk mensyukuri nikmat. Ureuëng yang merayakan Maulid, ureuëng mensyukuri nikmat. Neukheun lé Allah lam hadis kudusi, "Watée lôn bi nikmat kasyukuri, watée lôn bi bala kasaba, watée lôn bi huköm karidha." Han kasyukuri nikmat lôn, han kasaba ateueh bala lôn, han karidha ateueh huköm lôn, kateubiet di yue langét lôn kamita tuhan seulaén lôn. Meunan ancaman dari Allah. Nikmat yang paling rayeuk tanyoe syukuri, yaitu nikmat kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe nikmat yang paling rayeuk. Nan teupeu lôn peugah ma? Ha, boh bagi kueh ju ilée. Hana kutukon, man saboh nyan lôn jak, asa ka lôn ék lôn ka trok kueh. Bunoe lheueh pat iduek kueh meutuwah nyan bunoe. Man kueh tamé lam ureuëng ka meunurot nyan laju, na nyang lakée bororo milông ka tukang risol. Ilông han ék kurisol, ka jok dimphan keu lông, lông ka tuha hana kutu'oh kab lé. Ilông inong ngong, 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 ngong ikeue sidroe lôn. Boh bagi ju ilée. Meunyoe ka abéh, Eunteuk ukeue meunyoe na man cocok cit lagée Abi peugah bunoe, ka treb ka hana ceuramah, ka 2 thon ka tuwoe. Insya Allah keu ukeue bék lé meunoe. Hanya ka geuék teungku, berarti nyang ka seungab laju mandum. Beutôi nyan, tanyoe makanan na dua, na makanan rohani, na makanan jasmani. Makanan jasmani bunoe mugreb ka lheueh, bu lhée goe tamah. Nyoe kan? Antara jak bunoe kacang, jagong, ka seb duek lé siat. Nyoe teungoh lôn bi makanan rohani. Bék jasmani tok-tok. Biasa meunyoe pruet troe mata teungeut. Maka jih beudeuk, beuleudeuk. Lagée ureuëng jak bak kubu, cit beudeuk ureuëng jak bak kubu. Pakon meunyoe ureuëng deuk teuingat keu maté. Meunyoe ureuëng jak bak kubu, kan, saweue-saweue kubu, nyan beudeuk ureuëng jak nyang bék troe. Meunyoe troe hana. Kon hanjeuet bak meuseujid, ureuëng jak bak kubu leubeh gét beudeuk. Jadi teuingat keu maté. Ha, meunyoe troe hana teuingat keu maté, keumpeuen teuingat. Ha, boh kabeh kuweh kan? Ka. Ha, nyang gohlom neubagi teungku neukeubah ju lé beuh. Ha, ka neuk miet mantong neujok. Ha, ka neuk miet. Ha, nyang tinggai neukeubah nyan neupeuduek lam moto untuk lumpoe u dayah ladôm. Meunan. Kabeh. Nikmat nyang paleng rayeuk lahé Nabi Muhammad di ateueh rhueng bumoe nyoe, nyoe nikmat paleng rayeuk. Yang pertama, lahé Nabi bertepatan pada waktu fajar. Yang kedua, lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Nyang keulhée, lahé Nabi na peuet droe ureuëng inong nyang berkecimpung watée lahé Nabi. Pertama, lahé Nabi waktu fajar. Nyang keudua, lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Nyang keulhée, watée lahé Nabi na peuet droe ureuëng inong nyang berkecimpung watée lahé Nabi, empat wanita. Nyang pertama ilée, nyang pertama lahé Nabi waktu fajar. Makna fajar terang. Makna fajar terang, hilangnya malam bertemu terang. Pakon Nabi neupeulahé pada waktu fajar, hilangnya jahiliyah bertemu Islamiyah, hilangnya gelap bertemunya terang, hilangnya malam bertemunya fajar. Nyan kheueh Nabi lahé pada waktu fajar, karena kedatangannya Nabi menghilangkan jahiliyah bertemu Islamiyah. Nyan makna fajar. Yang kedua, lahé Nabi bertepatan pada 12 Rabiul Awal. Pakon Allah neupiléh 12, pakon han 11, pakon han 13, pakon han 14, pakon han 9, pakon han 10, pakon Allah piléh bak 12, pakon han seulaén nyan? Karena 12 nyan punya makna dan punya rahasia. Deungon lahé Nabi Muhammad di ateueh bumoe nyoe, neumé Islam nyoe, neumé agama nyoe, 12 boh bokok huköm, nyoe makna 12. Deungon lahé Nabi di ateueh bumoe nyoe, geumé Islam nyoe, geumé agama nyoe, 12 boh bokok huköm. Tasibileueng teuh nyang geumé watée lahé Nabi. Nyang peurtama, watée lahé Nabi geumé rukon iman nam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Nam. Nyang keudua, deungon lahé Nabi neumé rukon Islam limong. Rukon Islam limong, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila, bagi orang yang na kemampuan. Nam tamah limong, 11. Saboh teuk, deungon lahé Nabi neumé rukon ihsan saboh teuk. Rukon ihsan. Makna ihsan, an ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah, jika tidak bisa engkau melihat Allah, maka Allah melihat engkau. Berarti kana 12. Rukun iman nam, rukun Islam limong, rukun ihsan saboh. Nyoe kheueh watée lahé Nabi geumé 12 boh bokok huköm, nyan kheueh neupeunan 12 Rabiul Awal. Maka deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tameulakée bak Allah beugeubri taufik dan hidayah beu-ék talakukan 12 macam nyan geumé lé Rasulullah. Deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi, beugeubri taufik dan hidayah beu-ék tapeubuet nyang 12 macam nyang geumé lé Nabi. Beu-ék tapeubuet rukun iman, beu-ék talakukan rukun Islam, dan beu-ék tadalami rukun ihsan. Beu-ék taimani rukun iman, beu-ék talakukan rukun Islam, beu-ék tadalami rukun ihsan. Mudah-mudahan mendapat taufik bak Allah deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Eunteuk takupas saboh-saboh. Nyang keulhée, watée lahé Nabi na peuet droe ureueng inong nyang beukeucimpung watée lahé Nabi, empat wanita. Nyoe wanita nyoe wanita nyang luar biasa. Sebenarnya wanita nyoe cit wanita nyang luar biasa. Cuma karena ka sering di luar, maka biasa-biasa mantong. Yang pertama, Aminah. Nyoe nyang beukeucimpung watée lahé Nabi. Pertama, Aminah. Kedua, Asyifa. Nyang keulhée, Suwaibah. Nyang keupeuet, Halimatus Sa'diyah. Aminah, Asyifa, Suwaibah, Halimatus Sa'diyah. Aminah nyang kandong Nabi, nyang peulahé Nabi. Asyifa bidan Nabi, bidan dari bumoe, Asyifa Abdurrahman, bidan dari langét, Asiah dan Maryam. Karena Asiah ngon Maryam awai wafeuet, watée lahé Nabi geukirém balek lé Allah. Nyang keulhée Suwaibah, budak lamiet Abu Lahab. Nyang keupeuet Halimatus Sa'diyah, ibu susu Nabi. Sa'diyah. Jadi Aminah nyang kandong, Aminah nyang peulahé. Makanya na bahasa nyang tadeungoe kureueng seunang watée jiwa tanyoe meurasa. Na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, hai peugah. Ya salam. Ho tamé akhlak teuh kok tega tapeugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Kamoe teungku hana peugah nyan. Alhamdulillah, mak ayah mantong na ulama sajan, mantong na gurée-gurée sajan nyang peurunoe tanyoe. Kiban kheueh keu aneuëk-aneuëk cucoe tanyoe singoh di akhé zameun. Nyoe keunyoe Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub neupeusan bak aneuëk, "Ya bunayya, ma ta'buduna min ba'di?" Wahai anakku sayang, apa yang kau sembah setelah ku tiada, neuk? "Ya bunayya, ma ta'buduna min ba'di?" Wahai aneuëk lôn, peue kaseumah meunyoe hana lé lôn, neuk? Nyoe keunyoe peusan Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub bak aneuëk. Geutakot-takot aneuëk singoh watée hana lé lôn peue kaseumah, neuk. Meunyoe mantong lôn kah kaseumah Allah, neuk. Meunyoe mantong lôn mantong ka ibadat, neuk. Meunyoe hana lé lôn kiban naseb keu singoh aneuëk. Nyoe peusan nabi-nabi bak aneuëk. Itanyoe peue tapeusan bak aneuëk? "Ya bunayya, ma ta'kuluna min ba'di?" Hai aneuëk, meunyoe hana lé lôn peue ka-uet singoh. Maka meunyoe mantong lôn aneuëk kajak aju sikula, kajak aju kuliah, teungoh mantong lôn na soe peukuliah keuh, teungoh mantong lôn na soe peusikula keuh, teungoh mantong lôn kajak aju ka keureuja aneuëk, teungoh mantong lôn ka keureuja aju aneuëk, singoh meunyoe hana lé lôn peue kapajoh aneuëk. Sang-sang meunyoe maté gobnyan ngon udeb gobnyan hai teupeu pajoh lé aneuëk. Nyan meunyoe model ka ragu, ka ragu-ragu keu rezeki, nyan watée maté carông-carông ceukang lidah, kan. Aneuëk droeneuh, aneuëk supo-supo, aneuëk mandum ka lheueh na rezeki droe maséng-maséng. Maka jih nyoe teumasok aneuëk muda, karena sabe-sabe muda bak peugah-peugah haba. Pajan meukawen? Ah, wen, taneuk peudeuk aneuëk gob. Ha, nyan keu bahasa ganceng that bahasa jih nyan. Peue kawen taneuk peudeuk aneuk gob. Padahai adat meukawen kon harta jih nyang ipajoh lé peurumoh. Nyang ipajoh lé peurumoh harta droe peurumoh nyan. Peurumoh nyan kan watée lam kandungan mak kan ka geutreun malaikat geujak catat langkah, rezeki, peuteumon, mawöt. Memang ka lheueh geutuléh lé malaikat jatah dara barô. Kon ata bak linto jipajoh. Linto daroe, dara barô daroe, man meulalui linto. Makanya geubagi-bagi rezeki. Na rezeki mau'ud, na rezeki mamluk, na rezeki maksum, na rezeki madhmun. Nyoe maksum rezeki terbagi-bagi. Beudôh linto jak keureuja. Meurumpok péng 3 juta. Ipuwoe rumoh. Nyang péng bunoe teuh meurumpok soe péng? Péng linto kan? Ha. Ci neu linto nam teumé pajoh 3 juta nyan. Bantok rumoh dikheun lé peurumoh. Lôn boh ie. Jeuet, ie hangat kaboh, boh ie. Padum ijok péng that nyoe neukeureuja? Kheun dara barô. 3 juta. Neubayeue péng lôn ilée 1 juta teungoh. Hai baroesa ka na neucok péng lôn 1 juta teungoh. Nyoe, neubayeue ata lôn lé 1 juta teungoh. Kabayeue 1 juta teungoh. Tinggai 1 juta teungoh teuk. Na aneuk gam, "Yah, Honda yah kan na teudaga u likot iblueng. Ka bocor ring, Ayah. Nyan teukujak bak jalan ikheun lé ngon lagée kompor Honda kah. Ka bocor ring, Ayah. Teuma, ka lôn tanyong bak ureuëng bengkel, ipeugah yue bongkar, lé péng 800. Kajok keu aneuk agam 800 dari 1 juta teungoh, tinggai tujoh." Na aneuk inong, "Yah, laptop hana baterai lé KB. Neubi péng nak bloe baterai laptop saboh. Padum baterai?" 350. Ha, ka tinggai péng 350 teuk. Na aneuk agam saboh jak sikula bak Amin bak Seudeh. "Yah, tah hana lé beukah, Yah. Ipeutu lom, Yah. Teuh kujak ka, aneuk batée tamong lé peutu, Yah." Aku bloe tah 100. Bloe ipeutu 100. Ka 200. Tinggai 150. Teubiet u keudè, nam cok-cok rukok bak keudè gob, bayeue rukok lé 100, tinggai 50. Dum bak keudè kupi keu lé ngon, balé cok gaji. Tai dupu jipéng kabeh. Le that gaji, peugah mi lé. Ah, peugah mi, bang. Ngon lhèe droe. Mi yue boh udeueng lom. Keu lom, iya, iya aneh, balé cok gaji mantong, iya geumuangak, iya. Boh, bang, sanger dingin, bang. Lheueh pajoh mi, sanger-sanger dingin, dikira lé awak mi, berarti péng 82 ribèe. Dikheun lé awak mi, neubeucok péng 80, péng tinggai 50. 30 payah mutang. Lôn keumeuk tanyong, 3 juta geucok gaji bunoe nyang geuteumé pajoh padub? Cuma mi saboh, sanger saboh, laén ho. Nyang geukheun raseuki maksum terbagi ba, makanya bèk neuweueh até teukeudi na ureuëng kaya ATM ka beureutoh ATM meusak ATM geuh. Bèk weueh até neuh, adak meusak meupajoh tan. Maka jih tanyoe nyang gasien-gasien meunoe nyang le pajoh. Gaji han, jabatan tan, sapeue tan, bu siuroe peuet goe. Hai peuet pak khauri. Beungoh kajak peucicak manök miet ka sigoe bu. Nyan cok uroe kajak nujoh ka bu lom. Nyang seupôt kajak lom bak ureuëng khauri ka bu lom, malam bak Samadiyah bu lom, watèe woe puwoe lom. Jabatan tan sapeue han. Bu siuroe peuet goe. Nyang na pangkat jabatan hana meurumpok pajoh bu. Teungoh sibuk uroh karyawan, teungoh sibuk uroh bon, teungoh sibuk uroh péng, nyoe han sép péng seukian teuk. Ka poh 12 malam na pajoh sapeue nyan. Ka poh 12 malam ka deuk that kheun bak aneuk buah ka cok pok mi saboh. Angkeu pok mi pajoh, hana keu keureuteng pikeran tiep uroe. Makanya meunyoe neuingat keu bak raseuki, kan, meubeuôk hana brôk akai. Bah binéh deh urusan man. Nyang le-le ju péng peue na ipajoh. Lagèe ureuëng geubloe ju tanoh, tumpôk ju tanoh, bloe ju. Tem ninggai teutap wa maté. Beugét akai tanyoe udeb. Maka jih lôn peugah bunoe, bék sampai teusilat lidah bak peugah haba diteubiet iman, nauzubillah. Maka jih tanyoe tapeugah haba sang peue meukawen dan nak peudeuk aneuk gob, meusan cit atra tanyoe ipajoh. Peurumoh ipajoh tadroe, aneuk ipajoh tadroe jih. Jih kana droe maséng-maséng. Gajôh ureuëng nyang keureuja nyoe hana seumeusti beumeukeunan keureuja keudeh na péng. Dum ureuëng nyang hana keureuja dum péng. Yakin peue hana? Lôn tanyong lé sikrek nyoe. Ayah na aneuk, aneuk umu barô 3 thon. Nyang saboh 5 thon. Bak neuteubiet u keudè meupok moto, meuninggai ayah. Keukayaan ayah 2 M. Lheueh cok ayah seumanoe peugafan seumayang tanom. Seuleusai mandum, aneuk nyang tinggai bunoe na agam mandua. Hareuta 2 M. Cok keu mak seupeurlapan. Nyang laén keu aneuk agam. Lôn neuk tanyong bak droen, aneuk agam nyang 3 thon nyan peue uroe na ijak kuliah jih? Sehingga iteumé péng jih saboh M. Aneuk agam nyan peue uroe na ijak u blang jih? Aneuk agam nyan peue uroe na ijak u laôt jih? Aneuk agam nyan peue uroe na ijak u glé jih? Aneuk agam nyan peue uroe na imeukat jih? Sapeue ata ipeubuet cuma lam lingkue mak sagai na saboh M. Nyoe keuh nyoe rezeki bak Allah, nyoe keuh nyoe rezeki bak Allah. Maka bék taragu nyan urusan Allah nyan. Urusan Allah, masalah rezeki urusan Allah, bék ragu-ragu, bék bimbang. Nyang membuat keraguan tanyoe nan teupeue? Ah maté ék seulamat iman peue han, nyan nyang ragu teuh. Maknanya nyang was-was nan keu nyan. Ah maté ék seulamat iman lôn, ah maté ék seulamat iman lôn, ah maté ék seulamat iman lôn. Nyoe kon, nyoe teungoh peue kupajoh, nyoe teungoh peue kuuet. Hana payah ragu. Meunyoe Allah geuneuk bi mak, ayah, meunyoe geuneuk bi. Nyoe droen ka hana keureuja, ka susah na hari. Aléh kiban bak neujak bak mon, meusireuk gluwa mon, meusireuk pèe reubah, meusak keuieng. Imé keudeh rumoh sakét lé lakoe. Na teutangga-teutangga geujingeuk pakon hana deuh-deuh lé kak nyoe biasa beungoh na sampoe broh. Bak tanyong-tanyong ho ka hana deuh-deuh, kheun lé ureuëng sang beuklam geumé rumoh sakét. Peue sakét geuh lôn pih hana kuteupeue. Beudôh teutangga-teutangga ka wot agar-agar saboh pluek. Hajat saweue ureuëng sakét. Trok keudeh rumoh sakét. Oh, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biet ka hana deuh-deuh sakét lôn. Peue sakét reubah bak mon meusak keuieng. Na lôn mé empat agar-agar neupajoh jeuet hai. Koh agar-agar culok labah. Nyoe keuneuk tanyong ilôn nyang teuéh nyan na geujak u blang? Nyang teuéh nyan na geujak u glé? Geuteupeue pajoh? Aneuk watée Allah keuneuk bi. Ka lheueh geubi agar-agar lé ureuëng nyan, ka troe ka geuwoe gobnyan. Na siat ka trok sédeh. Hajat saweue ureuëng sakét, ka imé boh apel sédeh siteungoh kilo. Geukheun ék neuboh apel jeuet, hai ka sép apel lom. Culok boh apel meudua boh labah ka seungab. Alnya malam ka trok abi lom ka trok geuchik, ka geumé boh lu kukus nyan lom. Ka koh boh lu na leupah nyang meutikhan. Singoh beungoh ka trok lom teutangga. Ka geumé adé kak nah beulaku geuwoe langsa. Lhée uroe lhée malam lam rumoh sakét, peue atra ayah na geupajoh. Tapi geukheun lé lakoe, geukheun lakoe kawoe bék ilée. Pakon lôn preh troh lom. Na ragu na rezeki meudan? Angkang-kang buet. Ibrahim bin Adham geunak tes kiban cara Allah geuneuk bi rezeki keu hamba, geunak tes. Geutamong dalam lauteun, lam rimba geutamong. Geutat raya uteuen, geudong teuh bak kayée. Geudong bak kayée, hana mat-mat. Geudong keubiet geudong, geuates kiban cara Allah geubi rezeki keu hamba. Teungoh geudong dang ipo teucém, ipo teucém idong com bak kayée ieu teuh nyan. Nyoe teucém nyoe peue ureuëng peue kon nyoe. Sabab hana mat-mat. Ieu lé teucém, ngieng meumeukleb mata geudong keudroe. Teucém ipo lé ipo ingieng lé peue ureuëng peue kon nyoe. Ragu icém. Dudoe mitreun di ateueh surban geuh. Plak idong ateueh surban. Han geukhém. Icoh-coh punyueng. Ipeukaru. Keubiet han mat-mat. Di cicém peunasaran, peue ureuëng peukon nyoe. Di cicém nyan na ipeue-ampeuen bak aki. Keu aneuk nyan. Nyoe taci peuhah babah, taculok babah. Meunyoe ureuëng pasti geumop-mop. Ibeuet teuk bibi geuh, ibeuet ngon aki cicém, ibeuet ipeuhah, plak, iculok, héh, teukhém. Oh, ureuëng agoe. Nyang kuban rupanya Allah Taala meunyoe geuneuk bi raseuki keu hamba, nyan geuulah cara lé Allah. Geuulah cara, nyang raseuki nyan teutap trok. Seubeutôi jih kan raseuki nyoe ka lheueh meutuléh nan mandum. Nyang eungkot-eungkot lam laôt ka lheueh nan-nan nyan. Bak iku nan tanyoe, bak ulée nan miong. Nyang keujeuet dia trok keunoe gampông kan ikheun lé miong. Pawa. Enti ju ulée keunoe. Mah ni musu meunan. Enti ju beuneumok keudroe na talong nyan. Maka jih tinggai tapajoh bu nyoe, tawiek ulée plak datiek. Memang ka lheueh meutuléh nan jih bak ulée eungkot. Kana eungkot ata tapanggang limong boh, saboh gadôh ipeuplueng lé miong. Kana lam laôt kan ka lheueh meutuléh nan jih nyan. Maka jih bék poh-poh miong, plak ipeuplueng, memang ata nan droe ka peuplueng. Beugét akai tanyoe ureuëng. Nyoe kon jipeuplueng eungkot lé miong seutôt, bubuih na pajoh seutôt miong. Ikheun miong keu tawök tangan na deh kon, terus tok gob. Akai brok. Makanya nyang peureulée peugah bék ragu lé keu raseuki, karena raseuki kana jaminan. Nyang hana jaminan keuseulamatan iman. Meunyoe raseuki kana jaminan. Sekaya apapun nyang tamiliki, meunyoe memang jatah tanyoe 100 juta, teutap 100. Abéh 100 meuninggai ju. Kok le ureuëng ka meuninggai, nyang kaya-kaya ka abéh meuninggai. Kok le ka abéh meuninggai, nyang kaya-kaya. Kenapa kon? Jatah raseuki ka abéh. Maka jih raseuki peuet macam. Tiep-tiep udeb Allah bi raseuki, han maté ilée meunyoe gohlom abéh raseuki, meunyoe ka jatah tanyoe han jatah gob, jalan useuha ta Allah bi. Nyan raseuki. Han patéh sineuk meunyoe memang jatah tanyoe han jatah gob lé. Jak bak khauri. Jak bak khauri nam, ka teulat, ka poh 1 woe keureuja. Igob ka abéh woe nyan baru trok. Kheun lé peurumoh, "Oh, ku ya Allah, teulat that agoe." Teulat bacut kamoe nyoe woe keureuja, nyoe baru seuleusai. Tu'oh lé nyoe nyoe. Boh lé, boh, pajoh khauri lé, pajoh khauri lé, pajoh khauri lé. Bah, bék lé duek, enteuk taduek lé. Neu khauri pih nyoe, tata nyang na neupajoh ju, boh. Maklumlah nyoe ka terakhir. Göt, hana peue-peue. Bak ala Perancis lé, peue-peue tinggai bibit ôk sapeue teuk. Mana ada bibit ôk sapeue teuk, ka payah antri sit sabab nam geuh. Akhé nyang dong ikeue geuboh jubu, boh eungkot, boh kuah, cok keureupuk jak duek. Nyang likot geujeungeuk, geubileung eungkot. Geubileung eungkot, sa, dua, lhée, peuet, limong. Geubileung ngon, sa, dua, peuet, limong, nam, paih lôn tangkot. Hana bangkot peuet mongkrek ngon nam. Tapi meunyoe nyang likot nyoe kong tauhid, hana ragu, biasa mantong. Hana ragu nyan, geudong keudroe. Nyan nyang phon cok eungkot, cok bu, boh segala macam. Nyang keulhée, nyang keulhée. Aléh peue nyang meuseupet silop. Bak mat-mat silop ka leupah gob ukeue. Nyang saboh lé. Adakala boh cut lagée that, boh bu, boh eungkot, boh kuah, jak duek mandum boh. Trok bak nyang keulimong, geuboh bu, geuboh kuah, hana geuboh eungkot. Tinggai nyang keunam, teutap boh bu, boh kuah, cok eungkot sikrek teuk. Geuduek binéh gobnyan lom. Pakon hana neuboh eungkot, peue hana mangat ngon lôn nyoe, takot hana tinggai keu lôn. Kon, peue jeuet cit, lôn hanjeuet keunong surée gatai. Lôn keumeung tanyong, peue, nyang peudong ureuëng gatai limong-limong nyan buet soe peudong? Hah? Gobnyan ka geudong meunoe limong ilée, meuseupet silop. Limong ilée geudong, lhée peue meuseupet silop, bak mat-mat silop ka leupah gob, rot nyang limong-limong. Nyan geuulah cara lé Allah sehingga beukeunong ureuëng gatai limong-limong. Sabab pakon? Memang keu geuneuk peujatah geutanyoe lé Allah. Makanya bék ragu-ragu sagai keu rezeki, bék paké-paké. Mandum ka lheueh geuteuntukan lé Allah nyan, ka lheueh geucatat mandum nyan. Ha meuleset. Ya, makanya Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, "Ya bunayya ma ta'buduna min ba'di." Di hai aneuk lôn, peue ka seumah meunyoe hana lé lôn. Geutanyoe nyang takeubah keu aneuk peue ta, hai aneuk, meunyoe hana lé lôn, peue ka pajoh. Makanya bék keubah lé meunan. Aset desa, dayah. Aset keluarga, aneuk nyang saleh. Aset desa, dayah. Aset keluarga, aneuk nyang saleh. Inoe na dayah gampông nyoe, mak? Hana. Na, na, na. Peue hana dayah? Dayah dum ma ureuëng hana geujak. Bukai lé. Ho ka lôn peugah bunoe. Aminah nyang kandong Nabi, nyang peulahé Nabi. Na ureuëng nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Jangan. Karena mak Nabi, ayah Nabi udeb dalam masa ahlul fatrah, masa kekosongan Rasul. Meunyoe na tutoe-tutoe, sabab lôn peugah nyoe na lôn deungoe bak api. Bak lôn lôb api, lôn kalon, Allahu Akbar. Langsong kontan dikheun. Cuma memahami saboh hadis, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka, kata Nabi. Padahai maksud bapak inan kon ayah, paman. Karena ditulak lé ayat, "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula." Allah tidak mengazabkan hamba-hambanya sebelum mengutuskan rasul. Dan pun ulama juga geukuatkan dalam kitab-kitab ulama, antara lain dalam kitab Furu' Masail juga na geukisahkan tentang mak Nabi. Maka jih bék peugah-peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, bék. Karena mak Nabi, ayah Nabi keturunan suci, suci beliau. Ha, neu lé mak. Watée Nabi keuneuk wafeuet, Nabi neuék di ateueh mimbar deungon para sahabat-sahabat mandum. Neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat-sahabat lôn, dan wahai jamaah-jamaah mandum, meunyoe gata-gata nyoe na beururusan deungon lôn, na beururusan deungon lôn, nyang na jeuet tuntot uroe kiamat, maka uroe kiamat singoh bék lé tuntot lôn, tuntot di donya ju langsong. Nyang na beururusan deungon lôn, cok kisas bak lôn uroe nyoe." Mandum sahabat teutundok meusidroe hana soe jaweueb. Saidina Abu Bakar teuduek, Saidina Umar teuduek, Saidina Utsman teuduek, Saidina Ali teuduek, dan Saidina mandum, Saidina Bilal teuduek, Saidina Hasan dan Husain teuduek, bandum tidak ada cakap watée Nabi geulakée kisas droe. Dalam diam-diam para sahabat geubeudôh sidroe bernama Ukasyah. Geubeudôh Ukasyah, "Ya Rasulullah, meunyoe droeneuh lakée tuntot kisas uroe nyoe, lôn akan lôn tuntot kisas bak droeneuh, ya Rasulullah." Geubeudôh Saidina Abu Bakar, "Wahai Ukasyah, wahai Ukasyah, bék kisas Rasulullah, kisas lôn mantong. Poh lôn mantong, bék poh Rasulullah." Droeneuh Abu Bakar duek, kon ngon droeneuh meurusan, meurusan lôn ngon Nabi. Geubeudôh Saidina Umar, "Ya Ukasyah, poh lôn mantong. Bék poh Rasulullah." "Ya Umar, duek, kon ngon droeneuh." Geubeudôh Saidina Utsman, "Ya Ukasyah, bék takisas Rasulullah, takisas lôn mantong." "Ya Utsman, kon ngon droeneuh beurusan, tapi beurusan lôn deungon Rasulullah." Geubeudôh Saidina Ali, mandum geulakée tuboh badan han geutem Ukasyah. Geubeudôh Hasan ngon Husein, "Wahai Ukasyah, bék neupoh kakek lôn, neupoh lôn mantong mandua, neupoh kamoe bandua, bék neupoh kakek lôn. Neuk, kon ngon kah beurusan, tapi deungon Rasulullah." Iem mandum. Meusidroe hana pat peugah haba. Bilal bin Rabah pun geulakée tuboh badan gobnyan geuyue poh han geutem. Geukheun lé Ukasyah, "Ya Rasulullah, droeneuh tuntot kisas, lôn akan tuntot kisas uroe nyoe." "Ya Ukasyah, jak keunoe, tuntot kisas bak lôn." Mandum sahabat neuklik kareuna Ukasyah pingin poh Nabi. Dudoe geukheun lé Ukasyah, "Ya Rasulullah, droeneuh watée neuatô barisan prang, neuatô barisan prang keunong tuboh lôn deungon tungkat, maka uroe nyoe lôn tuntot droeneuh juga deungon tungkat." Kheun Nabi, "Ya Bilal, tulông plueng rumoh cok tungkat. Tulông plueng rumoh cok tungkat." Geuplueng Saidina Bilal bin Rabah. "Assalamualaikum ya Fatimah." "Waalaikumsalam." "Pakon Bilal neuplueng teukopoh-kopoh meunoe pakon?" "Ukasyah di masjid pingin kisas Rasulullah, geukisas pakai tungkat. "Ya Bilal, peugah bak Ukasyah yue poh putri Rasulullah mantong, bék poh Rasulullah." Kheun Saidina Bilal, "Hai Fatimah, kamoe di masjid mandum lakée tukak badan, han geutem Ukasyah teutap Nabi." Geuklik Saidina Fatimah Zahra. Neudoe neucok tungkat neujok, "Ya Bilal, nyoe pat tungkat, serahkan kepada Nabi Muhammad." Geucok tungkat lé Bilal bin Rabah, geupeumé u masjid. Trok u masjid, "Ya Rasulullah, nyoe pat tungkat." Mandum klik. Geucok tungkat lé Nabi, "Ya Ukasyah, nyoe pat tungkat. Kisas lôn." Kheun Ukasyah, "Ya Rasulullah, watée lôn dalam barisan prang neucukéh lôn, neuseuntuh lôn deungon tungkat, lôn hana bajée, droen pun pinah bajée." Uma sahabat mandum gram that-that bajée Nabi yue pinah. Dudoe Nabi neupinah bajée. Dampaklah tuboh Nabi nyang mulia, cukup lagak tuboh Rasulullah geupinah bajée. Ban geupinah bajée ban deuh tuboh Rasulullah, Saidina Ukasyah geucok tungkat geupeuduek bacut-bacut, geuuem Nabi Muhammad, geupeuluk Nabi, geucom tuboh Nabi, sehingga geukheun lé sahabat nyang laén, "Ya Ukasyah, pakon meunoe akai droeneuh? Pakon meunoe akai droeneuh? Bunoe yo gok-gok mandum nak peugah neuk poh Nabi. Tuan tahu-tahu ka neuk com Nabi droeneuh." Geukheun lé Ukasyah, "Meunyoe kon lagée nyoe lôn peugét cara, han meurumpok teuseuntuh kulét lôn deungon kulét Rasulullah. Sibarang kasoe teuseuntuh kulitnya deungon kulét Rasulullah, han dipajoh lé apui nuraka. Soe nyang teuseuntuh kulét deungon kulét Rasulullah, han dipajoh lé apui nuraka." Dudoe neumat lé Nabi, "Wahai sahabat, kalau pingin kalon penghuni syurga, lihatlah Ukasyah." Nyan Ukasyah. Nyang jeuet keu inti nan putra mak ayah. Ukasyah cuma teupéh kulét ngon kulét han dipajoh lé apui nuraka. Aminah, Nabi dalam kandungan Aminah 9 bulan. Nabi dalam kandungan 9 bulan. Kok tega tapeugah asoe nuraka, ho tamé adab akhlak deungon Rasulullah. Ukasyah cuma teuseuntuh kulét ngon kulét han ipajoh lé apui nuraka. Nabi Muhammad dalam kandungan Aminah 9 bulan. Bukan teuseuntuh kulét, lam kandungan geuduek. Dimeunan akhlak tanyoe keu Nabi Muhammad. Maka aliran-aliran nyang model nyan mak ayah neujauhkan, karena menjauhkan diri tanyoe deungon Rasulullah. Pernah sahabat juga, Nabi berbekam geucok darah. Neukheun lé Nabi, "Tulông buang darah lôn bak teumpat nyang hana dikareuen lé ureuëng." Geucok darah gobnyan geujak u likot lé Abdullah. Dudoe geugisa lom, geukheun lé Nabi, "Ka lheueh tabuang darah lôn?" "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Bak teumpat hana ureuëng kalon?" "Iya, hana ureuëng kalon." "Pat teuh?" "Lam pruet lôn." "Keupeue tajieb darah lôn?" "Ya Rasulullah, darah droen meujampu deungon darah lôn, uroe kiamat tuboh lôn han diseuntuh lé apui nuraka." Sidumnan sahabat-sahabat nyang geualami, sidumnan mak Nabi geualami, tapi mantong tutoe umat Muhammad peugah mak Nabi lam nuraka, na'udzubillah. Maka Aminah nyang kandong Nabi, Aminah nyang peulahé Nabi. Watée lahé Nabi tujoh boh mukjizat geubri lé Allah. Watée lahé Nabi tujoh boh mukjizat geubri lé Allah. Nyang peurtama, Aminah meungandong hana rasa sakét. Sakét bacut tan hana sakét. Pruet Aminah pun hana meuri. Dan Aminah hana hawa sapeue. Aminah tanyoe u groh hawa. Hawa u groh pi poh 3 malam. Di linto pi pada barô phon, aneuk pi aneuk phon lam kandongan. Ipeugah lé peurumoh lôn hawa ku u groh. Nyan hana neumita deungon lahé nyak meurija-rija babah. Malako kaya. Poh 3 malam jak ék u. Mam poh 3 u kon glue keunong mon. Bibi ék. Bulée dada lakoe mong blah neuk, peuet neuk tinggai. Bibi ék. Poh 3 ék, poh 4 keulontok combak. Nyan ban. Lôn keumeuk tanyong, peue butôi nyang pu ilée droeneuh nyan, lé puyo-puyo gob. Kahom teungku, hana tu'oh sagai abah ku. Makanya Aminah hana hawa sapeue. Nyang na Abdullah, Abdullah, ayah Nabi. Watée Aminah geukandong keu Nabi, geubeudôh Abdullah geumita boh kurma. Kurma Madinah. Geumita boh kurma. Jadi watée geumita boh kurma, rupanya hana geuwoe lé, sakét. Sakét. Dudoe geutuléh lah bak keureutah. Geutuléh bak keureutah, "Wahai Aminah, lôn hana hanjeuet lôn woe lé. Sinyak dalam kandongan tarawat tajaga beugét. Lôn dalam keuadaan sakét." Geucok keureutah geupeuduek lam aneuk kurma. Aminah nunggu-nunggu Abdullah pulang. Watée trok kiriman boh kurma ngon keureutah. Hana geuwoe lé. Lheueh nyan rupanya ka wafeuet ayah Nabi. Nabi Muhammad berarti lam kandongan kon gobnyan ka geurasakan keusedihan. Watée lahé lom. Watée geupeujuangkan agama nyoe, peue kiban ipoh Nabi nanggroe Taif. Meuseuk-meuseuk Nabi ipoh. Tapi dubnoe Nabi geupeujuang agama, watée ka jeuet agama lagée nyoe trok bak tanyoe ka tawiet-wiet. Peugah meunoe, peugah meudeh keudroe, galak-galak tanyoe keudroe. Meunan cit huköm, hakim-hakim putôh huköm, galak-galak nyan ju. Kiban tameurumpok ngon Nabi uroe kiamat kiban teungoh. Peue na reuncana hana meurumpok ngon Nabi? Peureulée meurumpok ngon pawang un. Makanya hati-hati, kiban Nabi. Dudoe watée Nabi ka lahé u donya, geutanyong sabe, "Mak, ayah ho? Mak, ayah ho? Mak, ayah ho?" Sabe-sabe Nabi tanyong ayah. Aminah watée Nabi geutanyong ayah, hana teurimong peugah, u geuh. "Mak, ayah ho? Mak, ayah ho?" Karena geutanyong-tanyong sabe, geucok teuk, "Neuk, jak, jak beurangkat." Udah geumé teuk, geumé keudeh bak kubu Nabi, bak kubu ayah. Trok bak kubu ayah Nabi geukheun, "Mak, ayah ho?" "Neuk, nyoe pat ayah. Nyoe pat ayah." Kuburan geupeutunyok. Nabi geuklik, geukeulileng kubu ayah, geuklik lé Nabi. "Ayah, ayah, ayah," mantong ubit Nabi. Dudoe na peundeta isah bak Aminah. "Ya Aminah, aneuk gata nyan na keuleubihan. Puwoe. Puwoe ju, puwoe ju. Iculik eunteuk, icok eunteuk. Na keuleubihan. Puwoe." Nah, dudoe neucok lah watée neumat bak jaroe, "Neuk jak woe." "Mak, ayah, mak, ayah, neuk jak woe, jak woe." Geumat bak jaroe geupuwoe. Trok dalam peurjalanan nanggroe Abwa, sakét lah mak Nabi, wafeuet lah mak nanggroe Abwa. Dudoe neucok lé budak, neupuwoe Nabi Muhammad, neucok neuteurimong lé Abdul Muttalib. Nyan dimnan mak Nabi sayang keu Nabi, mantong tapeugah mak Nabi lam nuraka. Aku takot geulanteue ka ucong u, teurumoh tanyoe tamong teuk. Ha. Alheuh nyan Aminah mengandung hana rasa sakit. Bacut sekecil apapun tidak rasa sakit Aminah, tidak ada. Aman, aman. 9 bulan. Dan hana hawa sapeue. Aman keudeh. Man peujeuet mak tanyoe rasa sakét Teungku? Karena lam kandongan Aminah, Nabi Muhammad, Rasul panghulée alam. Lam kandongan mak tanyoe, dua boh lam. Lam göt, lam hana. Nyang ka jeuet sakét mak. Nyang ka jeuet aneuk-aneuk. Peue aneuk-aneuk nyoe cuma mandum aneuk. Dudoe jeuet keu mak kan? Kamoe dudoe jeuet keu ayah, awai jeuet keu aneuk. Bèk lé, na pernah neuduek lam kandongan mak? Na, alhamdulillah. Peue neupajoh lam kandongan? Pane martabak. Peue neupajoh? Darah kuto, darah kuto mak. Ngon peue tapajoh? Ngon taloe pusat. Tanyoe lam kandongan mak tapajoh makanan ngon taloe pusat. Kon ngon babah. Babah geutôb lam kandongan. Pakon geutôb? Karena babah nyoe nyang ucap, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, hasbunallah wa ni'mal wakil." Ni'mal maula wa ni'mal nasir. La ilaha illallah. Nyan lidah. Makanya lidah yang baca Quran, lidah yang baca zikir, lidah yang baca seulaweuet, han geupeukuto lé Allah ngon darah kuto. Maka jigeutôb. Sebenarnya kan tanyoe lam kandungan kan ka geutôb babah bék keunong hareuem. Peue jeuet teuka lahé u donya hareuem ilée taseupôt? Lam kandungan kan ka geutôb babah, han jeuet keunong hareuem, geutôb. Maka lam kandungan tanyoe teutôb babah pajoh makanan ngon taloe pusat, hisab, hisab, hisab. Tée lahé keunoe donya, geupeuhah babah, geukoh taloe pusat. Karena ka meurumpok makanan haleue. Toh makanan haleue? Air susu ibu. Nyang keunan jasa mak rayeuk that hai tabayeue, geutem koh taloe pusat. Nyoe hana geukoh taloe pusat, sampai nyoe hak ka jeuet keu taloe keuieng. Nyan meunyoe tacok bajée, teutap payah peugah kantong saboh, ngon boh-boh taloe pusat. Tapi nyan ban jasa mak. Makanya aneuk-aneuk tée ingat keu mak, ingat cara meungandong mak kiban. Sikureueng buleuen taduek lam kandungan geuh nyan, tatrom-trom pruet geuh nyan, taglung-glung pruet geuh nyan. Tée lahé keunoe donya, geujaga, geurawat, geusotoh, geupeusuleueng bu, geuseumanoe. Watée rayeuk, watée lahé ureueng, watée rayeuk ka lagée. Geujak taingat keu bui, bui. Watée lahé bak mai bui, sampai tuha mantong bui hana balek inan jih. Jinoe watée lahé ureueng, watée rayeuk lagée bui. Keukeumai hana yum lé. Padahai sikureueng buleuen taduek lam kandungan mak, kiban susah geulisah mak. Geuéh han teungeut, geubleut han jaga. Dah kiban geubleut han jaga-jaga. Leumpatan susah poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntée, buleuen nyang keulhée ka leumah nyata. Buleuen nyang keupeuet lé ureueng tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen 9 bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata, ngon saboh jamok poma meupét-pét, ngon saboh pijét poma meujaga. Óh su'um asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ie mata. Sayang keu mak. Kureueng buleuen. Tée lahé geurawat, geujaga, geusotoh. Nyoe leubeh-leubeh tanyoe nyang ka lheueh kawen, bék sampai tuwoe keu mak bak peutimang peurumoh. Tasayang keu peurumoh daripada mak, keu peurumoh tapeugöt rumoh, tabloe moto, tabloe honda, tabloe méuh, segala macam, tapeuseunang peurumoh. Cuma keuseunangan peurumoh tanyoe tu jak-jak bak warong sagai, jak-jak bak teumpat-teumpat mewah-mewah sagai, duek singklik-singklik aki, peuduek tah-tah di meja, pajoh mi, pajoh eungkôt, pajoh nyoe, pajoh jih. Mak di rumoh eungkôt masin pajoh boh. Bak jaroe peurumoh méuh, hansét 5 manyam, 10 manyam, taloe takue, subang, segala macam. Bak jaroe mak karét ka saka. Beuteu'oh tan jeuet keu agam. Tanyoe keubeurhasilan tanyoe ureueng agam kan karena mak teuh. Watée tanyoe mantong muda-muda, nyang intat sikula kon mak teuh, nyang intat sikula kon yah teuh. Beurhasil tanyoe geupeubloe blang mak, beurhasil tanyoe geupeubloe keubeue mak, beurhasil tanyoe geupeubloe leumo mak. Geuhareukat geubanténg tuleueng lam blang, geucok tupah jak u blang, peue na geupajoh keudroe geuh. Geuurus skripsi tanyoe jameun, geubloe laptop keu tanyoe jameun, geubloe pena, geubloe nyoe, geubloe jih, bajée, tuka sipatu, segala macam. Nyoe gaji ka meujuta-juta, tan teuingat keu mak. Nyoe na tawoe uroe raya, nyoe na tabloe adée ka nah saboh. Nyoe trok ngon keunoe rumoh, hana meupeue-peue kueh peusan, online lom. Nyoe trok mak rumoh hana peureumeun. Nyoe trok ngon-ngon nyang beupangkat jabatan, oh, kipah angén, AC, ambal. Nyoe trok mak tika geuh ôk rumoh miôh-miôh. Aneuk-aneuk teupah teupeung kureueng malo, gét teumadeueng ma hai pakoe. Ci peumulia ma, ci peumulia ayah. Meunyoe peureulée udeb lagée raja-raja, perlakukan mak dan ayah seperti raja. Udeb lagée raja-raja. Meunyoe hana adak beukaya neuthat, neuteutap susah neuh. Hayeue neuthat, teutap susah neuh. Karena pakon doa ibu tidak ada. Bék jak peususah ma, tanyoe péng ka na, bantu ma. Jicok péng nyang peumaén-peumaén mak, jok péng keu mak, nyoe payah geulakée keudeh. Na mudah raseuki keuh. Ka kirém péng 200. 200. Nyan awak rumoh ka ngian, "Bang, paket ka trok." "Peue paket?" "Abang bayar lah." "Padum?" "2,5 juta." Paket 2,5 juta. Ma teuh 200 geulakée péng. Rumoh tapeugah keu peurumoh, oh ya Allah. Nyoe bukan merendahkan istri, bukan. Tapi kamoe nyoe kadang-kadang gara-gara peurumoh ma-ma tayum lé. Uroe raya sithon sigoe kadang pat mak teuh, kadang tanyoe keunoe perantauan, kadang pat mak teutinggai, hana tawoe pih. Sibok sabab peugah lé ureueng inong singoh tajak u Geurutée. Lusa tajak Menara Kembar. Lusa raya tajak u Sabang. Lusa raya lom tajak keudeh u Pulan, u Pulan, u Pulen, u Bateng. Woe, banyak. Bak ma na deudeuh. Woe bak ma sigoe teuka itôb ngon ija putéh. Nyan woe sigoe. Nyang barô duek teuk. Kupeue lom. Kupeue lom. Nyang inan jak peuweueh-weueh droe lom, kupeue lom. Ureueng ka teubujur kaku kupeue lom. Nyoe seumantang udeb jak jingeuk. Nyoe jak kalon mak watée udeb, lagée ureueng jak kalon leumo gadôh. Cungok siat gadôh aju. Ibadat mata limong. Peurtama kalon Ka'bah, keudua kalon ié Zam-Zam, keulhée kalon Al-Qur'an, keupeuet kalon wajah mak, keulimong kalon wajah ulama. Nyan ibadat mata. Limong boh. Ya, meunyoe Ka'bah, insya Allah ramé ka ureueng kalon, ha? Bak kalender. Teulon tamong rumoh bubé raya. Ayah neubeurangkat keudeh umrah, ayah. Bék lé neurilik-rilik rumoh nyan, neupiôh keudeh ju. Nyoe saboh teumeh ongkoh rilik 3 juta, 10 boh teumeh ka 30 juta ka leupah umrah. Meunan cit mak-mak, rindu Meukah teuh tanyong, na rindu Meukah, oh, oh, umrah, oh. Nyang rindu, nyang umrah, oh. Na galak na jak u Meukah mi, oh, brat engku. Ada u gok iwoe brat galak engku. Takheun teuk, "Umi, meuh neupeubloe ni." "Bèk ilèe engku." Nyan meuh neukeubah aju, neukeubah aju neu. Nyoe teukeudi tameulakèe u Panyang Amu, teukeudi singoh beungoh meuninggai nyoe. Watèe meuninggai teuh, droeneuh ka kreueh mandum kan, ka ceukang nyoe. Ibeudôh keuluwarga isuet euncien, isuet meuh, mandum ipinah. Imè keudeh bak toko meuh, ipeubloe meurumpok pèng 150 juta. Ibagi ju keuluwarga, meurumpok keuluwarga 32 juta sapo. Langsong jitemui travel, pasoe nan. Beurangkat Meukah. Nyang tawaf keuluwarga, dong ka lam kubu, ngik-ngik. Duek lam kubu nyan pèng lôn. Droeneuh, watèe udép keubah, jak teuh umrah gob. Mendeh ka tateumé jak u Meukah. Nyoe jak u Meukah teuh ka gèt tuha. Ka gèt tuha baru beurangkat u Meukah. Watèe ék peusawat, awai ék tungkat ngon ék ureueng. Kheun bak pramugari, "Kacau ku." Hai cok ka meucungok keunan. Ali peuduek ngon ka pasang sabuk hana tu'oh. Ka geuduek siat na ranup. Pane ranup lam pesawat. Allahu Akbar. Bèk lé na rindu neujak u Makkah, mak? Rindu, insya Allah. Mudah-mudahan Allah Maha Kaya. Enteuk nyoe malam nyoe kan meurumpok sekdes deungon beungoh sipat tanoh nyang peubloe keudeh, bah. Aduh, keubah-keubah. Donya karab kiamat. Na lôn baca lé lam kitab peue lôn baca, tuwoe kitab. Saboh saat Ka'bah geucabot. Lheueh geucabot Ka'bah, mantong umat manusia pingin jak keudeh u Meukah, tapi Ka'bah hana lé, tinggai pondasi teuk. Nyang itam nyan hana lé ka gadôh. Tapi lheueh gadôh Ka'bah nyan, ureueng mantong pingin jak u Meukah, tapi hana lé Ka'bah, ka gadôh. Alèh Quran, malam nyoe teukalon Quran mantong meutuléh. Teungoh beungoh teubeudôh hana lé, tinggai ôn teuk tinggai. Huruf-huruf hana lé ka gadôh, ka geucabot. Maka jih seumantong bangunan Ka'bah bak bumoe, beurangkatlah seumantong na. Maka enteuk nyan bab umrah enteuk, bab manasik-manasik umrah enteuk taceuritakan nyang banyak. Cuma lôn peugah ibadat mata kalon Ka'bah, keudua kalon iman Zam-Zam, nyang keulhèe kalon Al-Quran walaupun hana beuet kalon-kalon mantong dum pahala. Cok lé Quran mak lé meunoe. Lop lé. Ikei lakoe beuet tan, lop-lop. Mantong kok le pahala. Tabah jeuet geubeuet mantong. Kok le pahala. Nyan. Tapi meunyoe ureuëng memang han jeuet beuet, neupaksa beuet, nyan double pahala. Pertama pahala hék, kedua pahala mula ulang. Memang cah han jeuet nyoe, tapi hawa neubeuet, neubeuet teuk. Soh, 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 soh. Cah han jeuet nyoe. Nyan mula ulang sa 15 goe kah? Nyan pahala mula ulang saboh. Keudua pahala hék. Kok hék keuneuk baca, reuôh lam punyueng ka teubiet. Soh, soh, soh. Man dari Maghrib ka insya kan mantong sa-sa. Na cucoe woe beuet, sa, sa. Isambong ju jih, sadaqallahul azim. Itôb lé jih. Ka ingin ka sa, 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 sa ka bunoe ka. Watée beuet hana jak beuet, watée ka tuha peureulée teuk beuet. Beuet. Pulom beuet malam puasa cit le bari sampéng dum. Meutuléh lu'lu'ul maknun, lu'lu'u maknun nya. Meutuléh lu'lu'il maknun, lu'lu'u maknun nya. Meutuléh wa mamati yakhtalifun, wa mamati yakhtalifun nya. Peue jeuet meunan ureuëng beuet. Seumantong na ureuëng seumeubeuet, neujak beuet. Watée hana lé teuk barô teuingat. Nyoe teumantong na hana beuet. Balée dum lam gampông hana beuet-beuet, sibok ngon keureuja. Keureuja meusiat hanjeuet tinggai, meusiuroe hanjeuet tinggai. Neu trok lam kubu teuk. "Man rabbuka?" Toh Tuhan keuh? Teugleng nafah. Hana ka tanyong na wa ma matematika. Hana, hana. Wa ma fisikatuka. Hana, hana. Geutanyong nyan lapan boh singoh neucot ban tu langét tu. Maka jih hati-hati nyan. Ilôn kon piyo-piyo peugah mantong. Mambek singoh meunyeusai. Eh? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana geupeujeuet jin dan manusia hanyalah untuk geuyue seumbah droe lé Allah. Kiban taseumah hana turi. Nya, mana boh kai lé. Nyang keupeuet kalon wajah, nyang keulimong kalon wajah ureuëng syik, nya nyang le pahala. Geujeuet nyang mantong-mantong mak, nyang mantong ayah, woe jak kalon-kalon. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jingok teuma. "Peue na kapuwoe?" "Hana sapeue pih." "Maho cit kajak?" "Ka uroe." Makanya sebaik-baik aneuk icok mak ipuwoe rumoh. Nya lagak aneuk. Tapi na kan saboh kisah aneuk agam mandua. Jadi nyang sidroe aneuk agam nyang tuha hana meukawen. Sayang that keu mak. Cukup sayang keu mak sampai hana meukawen. Diroh dan mak roh. Mak ka tuha, kubra ka tuha. Watée ka tuha that, jihira di seumanoe, dibi bu, dibi makanan, dijaga tumpah éh. Hana jak taho, nyang biet-biet jihira mak. Aneuk agam saboh teuk meukawen. Meuiduek di gampông laén. Ipeugöt rumoh-rumoh, kana peurumoh kali ipeugöt rumoh. Iwoe teuk. Iwoe rumoh mak. Ikheun bak abang, "Lôn rumoh kana, peurumoh kana. Mak lôn puwoe bak lôn." Kheun lé abang, "Bék. Bék. Mak tinggai sajan lôn." Kheun lé adék, "Bék. Mak puwoe bak lôn. Lôn kok trép ka nira mak. Neubi mak bak lôn." "Bék. Meupaké dua hai." Ka meupaké. Nyan, meupaké. Jimeubiet-biet meupaké. Ya abang han bi mak, di adék peureulée puwoe mak bak jih. "Mak puwoe moh lôn, lôn kana rumoh, lôn kana peurumoh. Bak idéh mak sajan lôn teuk. Ilôn kok trép ka nira mak, ilôn ka mak aku cit. Ilôn mangat ngon nira mak, pintoe syeuruga teuhah keu droen. Ilôn hana kuhira mak. Neubi mak bak lôn, bék, mak bak tinggai bak lôn dawa-dawa." Ka abéh sambot meujak bak hakim. Trok bak hakim, peutupat bak kantô hakim, bak mahkamah. Kheun lé hakim, "Nyoe peue ka nyoe? Abang hai bi mak ngon lôn." Kheun lé abang, "Iji peue jak cok mak, kok trép ka sajan lôn. Iji na peurumoh, bak ida-ida peurumoh di mak kujaga ilôn." Kheun hakim, "Peue that kah dua keu nyoe hantom trok ureuëng keunoe. Nyang na trok keunoe, nyang na cit adoe ngon aduen jak peuteupat masalah harta, hantom ku meutupat masalah mak nyoe. Pane awak kah dua ka aneh that nyoe. Seuring trok keunoe bak kantô hakim, nyang le cit adoe ngon aduen jak peuteupat bah warisan ma ngon yah nyang paké. Ikah masalah hireuen mak ka paké keunoe. Teutuoh tampat taneuk lak huköm nyoe. Hireuen geuh hakim pat taseutôt huköm nyoe. Hana uroe lôn bab nyoe nyoe. Oh, meunyoe hakim, lé kiban nyoe. Geukheun hakim. Meunoe mantong. Ci cok mak mé keunoe. Mak ka tuha. Iwoe dua-dua iboh lé ija, iboh lam trieng meuju ulam teuweuek bak kantô. Lagée ureuëng cok ureuëng sakét lam gunong, ngon keumeunai iboh, imé dua-dua ilom. Mé mak keudeh bak kantô hakim, ipeuéh teuk. Bak mak. Hakim hana geutanyong lé bak aneuëk, bak mak nyan. Umi, nyoe aneuëk droen bandua dimeupaké, dimeurupah meuntuk hireuen droen. Lôn tanyong bak droen, nyoe aneuëk droen nyang phon nyoe, droen peutinggai bak jih, peutinggai bak ayah adék. Geuseuôt lé mak. Peue geuseuôt lé mak? Nyoe soe geutanyong lé hakim, nyoe soe nyoe? Aneuëk phon. Dan nyoe soe? Aneuëk lôn. Nyoe soe? Aneuëk lôn. Aini mataku. Nyoe aini mataku. Nyoe aini mataku. Abang, aini mataku. Tinggai bak abang, peutinggai bak adék. Aini mataku. Nyan ban aneuëk, han geupiléh. Di hakim, iron tamé iron keunoe meunyo tatuho tiep huköm. Oh, troh ron keunoe pih tuho piléh droeneuh. Peutinggai bak abang, peutinggai bak adék. Aini mataku. Aneuëk lôn, aneuëk lôn. Ka keuh hakim hai tuoh lé peugét, ithoklah keuputusan hakim, mak jok bak adék. Kareuna mak ka tuha, adék mantong muda, abang nyoe ka tuha, takheun hai hireuen lé. Takheun teuk bak bot mak umon, rubah teuk meusigoe ngon mak meuninggai teuk. Ka keuh hana pat peugah haba abang, diwoe diklik, musôk-musôk iklik. Kareuna pakon? Keuhilangan untuk hireuen mak, nyan aneuëk agam. Nyoe kon. Nyang kheun lom, mak ka puwoe moh kah mantong. Moh kah mangat di geuduek mak bèk moh lôn. Nyan model aneuëk. Igoe meurupa-rupa mak puwoe rumoh pakon. Meunyoe rumoh na geuduek ureuëng syiek di dalam, rumoh nyan mendapat keberkahan. Kareuna na ureuëng nyang beuet jaroe u langét tieb uroe, "Tuhan, ya Allah, mudahkanlah urusan aneuëk ulôn." Kareuna na mak dalam rumoh nyan, maka rahmat Allah teucurahkan lam rumoh nyang na mak. Maka uroe meuninggai mak na suara dari langét, "Dulu kau mudah mendapatkan keampunan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan apa yang kau cita-citakan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah apa yang kau inginkan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Semuanya kau carilah dengan susah payah." Meunyoe mantong mak dalam rumoh, bandum mudah tadapatkan geubi lé Allah, kareuna mantong na ureuëng nyang beuet jaroe u langét. Maka beulomba-lombalah cok mak puwoe u rumoh, bék lomba-lomba cok mak mé bak panti asuhan. Pakon meunan aneuëk? Makanya mak kandong tanyoe 9 bulan hana mengenal lelah. Lahé tanyoe u donya, geupeususu, dan nyang geurawat, geujaga sampai tanyoe ka berhasil. Uroe nyoe peumulia mak beuleubeh daripada tapeumulia istri. Ron mak bék weueh-weueh até bah. Nah, peue-peue nyang na ipuwoe lakoe cok tagun laju, pajoh laju. Nah, tapi seulagak-lagak peurumoh, dicukéh lakoe nyak teuingat keu ma. Seulagak-lagak lakoe, bilah rezeki keu peurumoh, keu mak-mak peurumoh nyan seulagak-lagak. Bukai lé. Aminah mengandung hana rasa sakét, nyan mukjizat pertama. Kedua, watée lahé Nabi hana meuligan wiladah, hana meudarah lahé Nabi. Kering thu. Teulahé tanyoe, lember biar geupeuleueh. Meudarah tanyoe, Nabi tidak. Ketiga, teulahé Nabi tersungkur sujud, meusujud. Geutangah Nabi u langét, meucahaya langét. Lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi lahé geutanyoe umat. Teungku, Nabi hana geuklik teulahé? Tidak. Pakon? Kareuna hana ijak Iblih. Teulahé tanyoe taklik, pakon? Icop-cop lé Iblih. Soe nan Iblih nyang peukaru bayi? Ummu Sibyan. Ummu Sibyan, jih nyang peukaru. Asai ka lahé bayi, com ni. Com ni. Ipruh. Makanya watée lahé bayi yue azan. Azan rab punyueng uneuen, iqamah rab punyueng wie. Lahé agam pih rab uneuen, lahé inong pih rab uneuen, lahé bencong rab uneuen cit. Qamah rot wie. Nyoe masalah jih, teulahé bayi lam kama hana ureueng agam ka geuplueng. Na linto ka iplueng, yoe keunong azan. Man soe azan? Azan lé mak aju sah. Mak azan aju. Jeuet azan ureueng inong bak lahé bayi, meunyoe hana ureueng agam, jeuet. Tapi khusos bak bayi, bék na bubuek meulasah deuek. Bék singoh tan ureueng azan meulasah ka na pudek miet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keu Teungku Imum nyan peue ka nyan? Beuklam jeulaih geupeugah Teungku ureueng inong jeuet azan. Jeuet azan ureueng inong khusos bak lahé bayi, meunyoe hana ureueng agam azan. Lheueh na azan ka iwoe meulintée. Empat siak ka lahé. Ka lheueh kuazan ilong sigoe, azan lom aju, beuleu-leu azan leubeh göt. Baca ayat-ayat pendek, nyak yo Iblih. Iblih nyang peukaru sinyak Ummu Sibyan, mak tuan carông na gak-gak beuet trok bak na Iblih gapai. Ibeudôh linto icok teuk bayi peuduek lam leumong. Hai, peuduek leumong. Sabab geuyue baca ayat pendek. Ibaca teuk ayat pendek, ayat pendek, ayat pendek. Nyan cok linto balek-balek peuéh jih binéh mak saboh teuk. Linto han sibeuleuen lahé nyan. Ayat pendek hana ituri. Buet meukawen hana payah, seb péng nikah keu peuratah ngon keu kaso. Nyang payah bak tamadôh. Nah, maka jih adék-adék nyang gadéh-gadéh mita linto nyang meuho arah kiblat, ah. Hana meucéh nyang kaya. Hana meucéh nyang na moto, hana meucéh. Moto malam nyoe peureulée malam nyoe na. Han ék tabloe tamutang, han ék tabayeue tajok pulang. Urusan ma moto gob. Tapi meunyoe na meurumpok linto nyang meuho arah kiblat, seunang, mak tuan pih seunang, ayah tuan pih seunang. Mak-mak lagée nyan mita linto nyang meuho arah kiblat. Halah hai Teungku han ék kuroe, taiwoe meulintée mija krong. Leubeh mangat na hana hék seumeurah. Nyoe luweue li na peue neuseupot bak meunjing. Jakrong pane na hék nong blang-blong blang-blong atau hon culok lam lôn adé ju aman. Meunan mita. Enteuk barô meurasa droeneuh, ci neueu meunyoe meulintée na Teungku, paro teuingat neuh malam taraweh. Allahu Akbar. Nyan ureueng inong kan geuteukeubit tabeng geusalop, "Soe imum?" Teungku Imum salop ju tabeng, beuputôh tabeng-tabeng gob. Halah Teungku Imum ka eu soe deh imum lagak taksu. Na ureueng sampéng lé soe laén ka meulintée tanyoe. Meugeunyi ujong haba geuh. Nyang ka meulintée tanyoe nyang deh imum. Peue lagée meulintée tanyoe, jak beuet hana woe-woe. Meulintée tanyoe ka ibeuet, beuet hana kitab. Hana woe-woe, ka ithok palée 16 thon. Nyang kudeungoe pih karab pinah, karab pinah keu Nusa Kembangan. Maka jih neumita meulintée, iron mak tuan pih teutrok calon linto bék neungok meurangkaho. Neueu lé ka aneuk neuh bék sampai hue aneuk neuh laén. Mita nyang meuho arah kiblat. Insya Allah empat babak dayah dum man, dayah Ulée Titi, dayah Lateuk, kok jai. Ya, meunyoe peureulée puwoe linto rumoh hana treb, peulom aneuk neuh tari-tari, yak jok ju beuet. Sigoe minggu, sigoe Jumaat yak beuet ka ipuwoe meulintée rumoh. Beureutéh tari, bai ék beuet teungku pane sigoe di kitab nam goe teuh jih. Plak geucungok, ma breuh, breuh. Ada pakai cadar pideuh di inoe. Cit meuri ju. Makanya meunyoe mantong muda ada pakai cadar tetap meuri ju. Nah, teungku pane na, dari pane nyoe? Dari Bakôi teungku. Oh. Hana jak sikula lé, hana lé teungku. Peue hana jak sikula lé, hana galak lôn galak jak beuet teungku. Oh, cit lagée nyan nyoe. Budak jak beuet nyan, göt that nyan. Nang keu lôn hana galak cit jak kuliah, galak jak beuet lôn. Oh, alhamdulillah göt. Meuseu galak jak beuet padum thon? "Hom Teungku, ka hana jeuet keu Teungku inong, beujeuet keu inong Teungku." Uf. Lam até Teungku dum kaikap, kaikap. Tan teuingat geusateuek Teungku nyang putôh beuneung. Nyang pané lom ureuëng beureutéh tadi. Nyan singoh até sakét ulée keu Teungku, ikheun lé ngon gurée-gurée laén, "Kiban jeuet tatuka?" "Bék mayang bak ulée até. Kon tatuka ék balée nyan teuka." "Bék, bék, bék." "Man sakét?" "Ah, bék ôk sakét ha buah." Padahai tabaca kitab, idong roh di kitab di tangah. Hah, nyoe hanya nyoe, nyoe. Tapi ka ikheun, "Teungku niat éh," keudeh, "Teungku, bék entum beuet ilée." Ha, miasa, nangis-nangis miasa. Sabab meunyoe ék Teungku laén saingan rayeuk. Kiban meunyoe ék Teungku laén nyang pi beureutoh kantong. Man bai ék satu gurée laén teuk, pane na ka beuralih aju, maka hana leupah gob. Teutap nyan. Singoh neubeudôh droe nak saweue sinyak uroe-uroe Jumat. "Dari pane Umi?" "Dari Bakôi, Teungku." "Oh, ya kalon sinyak." "Nyoe, glah padub?" "Glah sa a, Teungku." "Oh, ya. Soe nan?" "Fulan." "Oh, balée lôn, Umi, nyang balée lôn." "Oh, gak alhamdulillah, Teungku jaga-jaga, lam plôk, lam plôk." Mak Teungku nyan lôn jaga. "Teungku kalon-kalon sinyak lôn." "Gét Umi, insya Allah, insya Allah." Peue meutakalon Umi, meurumoh pih jeuet tajak. Hana treb ka gak lakée. Gak beuet uroe buleuen. Teungku nyan na geubeuet 17 thon. Soe nyang han seunang? Puwoe lah meulintée u rumoh. Aneuk droe barô buleuen nyak beuet. Hai iyah ni tudum bagi ilom. Itu nyang beh han peutek lé keu cai gob. Tadang ie bagi padub, bagi peuet. Tata, ie kupi, ie teh, ie tubée, ie u. Allahu Akbar. Makanya nyang lôn peureulée peugah bak mak, meunyoe na aneuk nyang tadi siap jok ju bak dayah, neueu neuteumé meulintée Teungku puhan. Ya, meunan. Tapi insya Allah ureuëng Aceh Teungku mandum. Cuma beda-beda tipis sagai. Ya, beda-beda tipis sagai. Boh kai lé. Jadi, watée lahé Nabi hana neuklik, pakon? Karena hana Iblih. Makanya geuyue baca ayat-ayat pendek watée lahé bayi supaya meunyoe iplueng Iblih. Ha, azan. Ahlinya yang ketiga, yang keempat, watée lahé Nabi ka lheueh meukhatan, hana payah khatan lé. Yang kelima, watée lahé Nabi, Ka'bah dimusu, Ka'bah. "Qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. Ka'bah nyan batée, tapi bisa bersuara. Sidum nan keagungan lahirnya Nabi. Batée musu. Makanya buleuen Maulid tanyoe banyak baca salawat nyang ka geutuléh lé ulama kitab-kitab Barzanji. As-salatu 'alan nabi wassalamu 'ala rasul. As-salatu 'alan nabi wassalamu 'ala rasul. Asy-syafi'il abtahi wa Muhammad Arabi. Khairu man wati'as sara al-musyafa'u fil wara man bihi hullas ura. Nyan baca. Uroe Maulid menggema ka dimangat. Maka jih mak-mak banyak salawat. Ci neueu bunyi seulaweuet. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Peue tahu na? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe, Allah na puasa? Hana. Allah geuyue haji bak tanyoe, Allah na haji? Hana. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe, Allah na zakeuet? Hana. Allah geuyue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi, Allah na geumeuseulaweuet keu Nabi? Na, ya, na, saboh. Makanya, kullul a'mal maqbul wal mardud illa shalah fa innaha maqbulah ghairu mardudah. Tiep-tiep amalan na nyang geutueng, na nyang geutulak, keucuali seulaweuet, nyan hana tulak-tulak. Walaupun dalam seulaweuet nyan na dikandung apa saja yang dikandung, tetap karena makam jih tinggi, karena Allah peubuet. Nyang ka jih, maka jih geuyue meuseulaweuet beuleu-leu bak tanyoe. Ureuëng cit ideungoe nama Nabi han seubut. "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda ureuëng bakhé, tanda ureuëng jahé. Óh ideungoe seubutan nama Nabi han seubut. Óh ideungoe seubutan nama Nabi han seubut. Jahil bakhil. Uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Rasulullah. Ka le tadeungoe nama Nabi kan? Biasa lam khutbah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue taseuôt? Hah? Sallallahu alaihi, biasa bak beuet. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, lam tarawih. Bila, bila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana Muhammad. Makmum, sallallahu alaihi wasallam. Nyang teuôt-teuôt, nyang hana-hana. Nyang hana-hana cit geucukéh ngon na kamé balsem. Keupeue balsem angén ko? Sanyoe keunong kuah tuhe. Cok balsem salop seulukôm boh bak pruet. Op, geurop. Nya, ka kameuri mangat. Man 30 malam taboh-boh balsem itam pusat. Pencet teuôt seuleuweut tan. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya nyang bila-bila lam tarawih, bék tajam-tajam that. Dak dum lagée ureuëng pajoh bororong seuuem. Bubu-bubu maaf bada. Ada pun ab bada bak ujong. Bubu maaf but, bubu maaf but. Imum tajam jamaah cabut. Keupeue tajam-tajam that? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad habibina syafi'ina Muhammad. Di makmum salam. Di malaikat geudong lam seujid nyoe ho tatuléh awak nyoe nyoe. Keupeue tajam-tajam that beuleumbut. Gaji malam-malam tarawih beulagak. Tarawih padub inoe bak tanyoe, Mak? 15? Oh, 20. Tapi teungku na cit nyang lapan. Lapan sah, 20 sah, nyang salah hana tarawih. Bék meudawa-dawa. Ibe-be ék, peubuet ju. Ék 2, 2, ék 4, 4, ék 6, 6, ék 8, 8, ék 10, 10, ék 12, 12. Nyang ék hom ninan. Tapi na tapi, tapeubuet tarawih dua rakaat mendapat pahala saboh sunnah. Tapeubuet tarawih 20 rakaat mendapat dua sunnah. Berarti meunyoe ék neupeubuet lapan rakaat, nyan woe ju, nyan saboh sunnah dapat. Sunnah Nabi. Tapi meunyoe neupeubuet ék 20, dapat dua sunnah. Sunnah Saidina Umar. "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Atas kamoe sunnahku dan sunnah khalifahku. Maka jih meunyoe ék neupeubuet tarawih 20, nyan dapat pahala dua sunnah. Lagée azan Jumat, azan sigoe satu sunnah, azan dua dapat dua sunnah. Karena azan sigoe masa Nabi, azan sigoe masa Abu Bakar, azan sigoe masa Saidina Umar, azan dua goe masa Saidina Utsman. Kana nida'u yauma ahdin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, azan masa Nabi sigoe, masa Abu Bakar sigoe, masa Umar sigoe. Falamma kana Utsman, masa Saidina Utsman dua goe. Nyang azan Jumat dua goe dapat pahala dua sunnah. Nyang tameudawa keupeue? Nyoe kon bak duek-duek hana jeulaih, ya, 20, ha. Hana dupak lé awak nyoe, ha. Nyang 20 hana jeulaih lapan nyan. Angka hana jeulaih-jeulaih geujak tan. Makanya jih tanyoe udeb lagée padé. Padé maken maso maken meurunduk, nyan nyang gét. Ureuëng maken brat malem, maken deuh salah droe, nyan nyang lagak. Nyoe maken brat malem, maken deuh salah gob, nyan jeuet keubuet. Neu barokon cah hantong geukheun geutanyoe bid'ah. Lheueh geumeurunoe-meurunoe ka geuteupeue kheun nyoe. Nyang kunut bid'ah. Nyang jak bak kubu bid'ah. Nyan bid'ah. Barokon na kheun nyoe bid'ah. Lheueh pat ka meurunoe ka geuteupeue kheun geutanyoe bid'ah. Berarti ileumèe nyang geureumpok nyan hana jeulaih nyan. Sabab seulama geuteumé ileumèe keu that le deuh salah gob. Nyang keujeuet ileumèe watèe tamita beudeuh salah droe, bèk deuh salah gob. Ya, insya Allah bak tanyoe hana tanyan. Ha, tarawèh teutap 20. Seulaweuet bèk tu, oh, mak seulaweuet watèe uroe Maulid beubanyak. Sarat bungkôh bu. Salatullah, salamullah. Keu lakoe boh iték hana kaboh. Ala Taha Rasulillah. Keurupuk mulieng bèk tinggai. Salatullah. Lakoe peugah haba aju ureueng seulaweuet aju. Na cit ureueng inong lagèe nyan yakin that seulaweuet keu Nabi. Geucok ôn, geucok ôn lam lampôh, geupeuniek ôn lam lampôh, lam lampôh. Ya Nabi, salam alaika. Teungoh geupeuniek ôn lam lampôh. Bak babah seulaweuet, oh, ôn gob. So. Ampah keu ngon ôn nyan tabalek keuh? Iban cara. Hana lakèe idin ôn gob. Maka jeuet keu, "Hak cupa, ôn baru meupadum bah yue bah. Gat neukoh yue." Bak keuneuk bak koh. Makanya neulakèe idin, asai kon pageue jeuneurok, asai kon tadroe tagob, asai kon ie leuhop, asai kon tadroe tagob. Hanjeuet cocok tagob. Ya, meunan. Ai tatanggong jaweueb uroe kiamat, tageuhisab eunteuk. Han lheueh-lheueh teuk-teuk ata gob. Makanya perbanyak salawat. Abang-abang juga lagèe nyan. Abang nyoe teuneuk ngon gitar, tik, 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 blum, blum, blum. Seulaweuet beuleu. Adék-adék nyang gadih-gadih lom, tak ngon lagu, "Jika kau bertemu aku begini." Nyan taramé honda. Bam, pok asèe. Keu lé asèe, nyoe jika bertemu. Makanya ci seulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah. Seunang, adem. Ya Nabi, salam alaika. Ci lam rumoh nyan, kiban meugema. Nah, rupu-rupu pih lagu dum. Bye, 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 nyang lagu pungo deungoe Jawai. Ci beuseulaweuet, ci publikasi seulaweuet. Makanya nyoe buleuen Maulud banyak baca salawat. Karena nyan makam seulaweuet. Allah seulaweuet keu Nabi geupeunan rahmat, malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah, tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Teungku, man jeuet tameudoa keu Nabi? Jeuet. Meunyoe han jeuet meudoa keu Nabi, keupeue doa lheueh azan? Ci baca doa lheueh azan. Bèk lé, na deungoe azan? Nah, soe nyang peugah haba teungoh azan, uroe watèe sakratul maut, lidah ceukang, han jeuet diucap kalimah syahadah, kareuna seuréng that peugah haba watèe su azan. Nyoe malam nyoe ka tapeuingat, mudah-mudahan beutingat. Meunyoe na ureueng teungoh azan peugah haba, droeneuh iem. Iji peugah abu, peugah aju, droeneuh deungoe droe. Bèk seuôt. Nyan teuka bih azan baru ikheun, hék gob peugah haba na seuôt. Azan. Peugah haba teungoh azan. Azan ya peugah haba. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan seungab aju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seungab tanyoe. Nyoe hana blub-blub-blub, ngom-ngom blub-blub-blub. Hana umpua. Meunyoe teungoh telepon, peulon ju. Saboh azan. Assalamualaikum. Peulon ju. Nyan tring, tring, tring telepon. Bék angkat-angkat lé, bah binai deh, preh azan lé. Nyoe kon, nyoe, cit beutôi lagée adék peugah that-that. Cit abang ka meunyoe kon adék sapeue ka. Peue-peue tra teungoh azan. Nyan meunyoe dara barô carông, ideungoe su azan, ie maju. Ma adék piah na sosok. Pukla. Bah banyak sosok lé. Makanya ureuëng peugah haba teungoh azan, ciri-ciri han meurumpok mengucap kalimah syahadah watée maté. Ya na buhan. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meurumpok baca kalimah syahadah watée maté tamong syeuruga. Nyoe keuh nyoe bak meurumpok baca nyan hana tatuoh kiban cara Allah bi. Maka meunyoe tatem peurayeuk uroe lahé Nabi, eunteuk Nabi geuhadiri watée tanyoe sakratul maut, geutuntun lé Nabi watée baca kalimah syahadah, kana watée lagée nyoe tanyoe seunang that keu Nabi, galak that keu Nabi, sayang that keu Nabi, watée keuneuk geupintat trok Nabi tanyoe keunan, geutuntun tanyoe, geupeutalkin tanyoe hingga mudah tabaca kalimah syahadah. Bék peugah-peugah haba teungoh azan. Karena su azan Iblih iplueng. Ureuëng nyang peureulée jumôt seumbahyang watée su azan neujak aju, pasti jumôt. Karena Iblih ka iplueng. Bék Iblih ka iplueng, itanyoe pih taplueng. Ikheun lé Iblih, "Meusigoe pawa, meusigoe plueng ju." Maka jih ureuëng azan beulagak su nyang iplueng Iblih. Nyoe watée ta azan kon iplueng Iblih jak jingeuk. Hayya 'alas shalah. Iblih ka iplueng jak jingeuk, soe azan. Ci neupiléh ureuëng azan nyang lagak-lagak su bacut. Ladôm su göt salah. Su göt tapi salah azan. Hayya 'alas shalah. Teutupu tangan ngon. Beugöt azan. Ladôm su göt su, pi salah. Hayya 'alas shalah. Lakée nge bak ujong nyang mangat geutot. Beugöt. Eunteuk tanyong, maka jih ureuëng azan geuyue meurunoe makhrajul huruf ilée. Eunteuk tanyong bak ureuëng tajwid, lôn tajwid hana that paham that lôn. Tajwid lôn beuet saboh glah, glah keudroe ku hana glah keudroe na. Tanyong bak ahli tajwid. Teukiban cara baca mati ta kiban. Gaji ureuëng azan di meulasah kan sayang tu. Nek-nek umu ka 70, gohlom geuculok-culok ka kotak sigoe nan. Han geuazan hana laén, ka geupeudek jumiet nyan. Gohlom geuazan batuk lé. Kok weueh tu. Tapeugah tu han maju-maju Aceh, pane maju malam nyan. Meunyoe dana-dana untuk upload keagamaan cah hana. Na ureuëng-ureuëng kari-kari nyang carông-carông beuet, hana soe bantu pih. Hai na nyang ka geubeuet-beuet kari, hana soe bantu-bantu pih. Nyang carông-carông beuet, hana soe bantu pih. Habéh geubeuet kari, hana tuho jak lé, meuta seudeukah keudroe. Dana lam bumoe Aceh dum, pih hana bah keagamaan, hana soe bantu pih, meunan-meunan ju. Aci meunyoe bah-bah laén, keunan laju, maka jih tatakalon tageubi angén eu. Padahai cit deue-deue nampak-nampak ju geubi lé po. Aneuk eu baroesa kiban angén, peue taneuk mat, peue-peue tamat meuyok-yok. Tamat bak u, bak u meuyok-yok, tamat beujambé-jambé meuyok-yok, tamat lakoe cit kawai meuyok-yok. Peue taneuk mat meunyoe kawon punyueng tamat baroesa. Beudôh ulama, beudôh gurée-gurée, teungku-teungku meudoa, "Idfa' anna warfa' annal ghala'a wal bala wal waba wal fasya wad dina wat ta'un wad dalim," beuet geugom jaroe, geulakée beujiôh bala. "Idfa' anna warfa' anna." "Idfa' anna," bala nyang gohlom neuneuk bi, bék neubi lé, "warfa' anna," nyang ka neubi neupinah, ya Allah, geumeulakée lé gurée-gurée. Nyang ka lagée nyan, nyang ka lagée nyoe, nyang ka lagée nyoe ju bumoe Aceh, kiban peugah malom. Atau om timang pilih nyan. Syariat, syariat keudroe, ureuëng keudroe. Aku meunan ju kiban peugah malom. Tapreh-preh sagai lé pulom likot nyoe. Entah eu inoe tepot angén teratak kadeh, waroe tu urui-urui pupo jong u lé angén tu. Atau oh lé. Putuskan huköm lagée galak-galak gobnyan. Maka jih beuileumé nyang garisan tanyoe ileumé, ci beumeuileumé ureuëng. Ci meunyoe meuseu gampông, nyang gampông nyang pimpin ureuëng malém, gampông lagak. Alhamdulillah lagak. Ya, tapi nyang beutôi-beutôi peumimpin, meunan cit camat, ci pimpin, beumeuarah keu agama. Hôi teuh ho tajo dan manyak dum. Tapi bék tatamong ranah gob. Itanyoe meuseu gampông, tapimpin gampông, meuseu kabupaten, kecamatan, pimpin lé kecamatan. Seulagée na Koramil, Kapolsek, kan? Ha, Kapolres. Amalan gobnyan kon ngon gak deuek-deuek ureuëng sagai, geujak lé bak teumpat-teumpat rekreasi, beudôh. Beudôh ya woe ya sôk rok. Peuduek geuh nyoe seungab keuneuk. Cocok Kapolres, nya, ban geusalop bajée plak deuh beusoe nyan bulat ya woe. Meututrok lôn keunan plak geusalop princun deuh pane woe. Aci bekerja sama walaupun tak sama kerja. Bekerja sama walaupun tak sama kerja. Ci tugaih Kapolres, seupôt. Uroe Jumat, ci geujak rata keudè. Saat teuduek-teuduek nam dah, beudôh, beudôh. Jumat. Beudôh Jumat, beudôh Jumat, beudôh Jumat. Aneuk dara nyang reumpok-reumpok bak jalan geuseutôt lé Kapolsek. Peue kah adék, peue hana rok di rumoh kah sabé-sabé ka sôk i luweue. Hana ka ingat tsunami baroesa. Ilong kong ucong u kui beu lé ié na keudeue. Alhamdulillah si mantong umu geubri lé Allah. Tapi meunyoe gara-gara kah lagée nyoe ka kurek-kurek bot, oh boco bot ngom lé ulong. Wah, wah, ka gantoe bajée. Aci meunyoe ureuëng nyan, meunyoe ureuëng nyan that hana pat peugah haba. Ma meunyoe kamoe jak meunoe bak teumpat bak binéh-binéh laôt, aneuk duek ramé-ramé nan agam muda. Jak kamoe qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baca hadis awak nan. Ikheun lé muda kacok teungku nyan kabi pok mi keudéh nyang seungab beuh. Maséng-maséng cara. Nyoe keuh nyoe nyang tatamohon pada muspika-muspika. Neutajaga agama bersama. Droen nyang lét-lét idéh gampông, kamoe dayah nyang tukang peubeuet. Cocok. Makanya nyoe keuh nyoe bekerja sama walaupun tak sama kerja. Selama droen Kapolsek mantong na jabatan, neugunakan jabatan untuk bantu agama. Selama Danramil mantong na jabatan, gunakan jabatan untuk bantu agama. Selama camat mantong na jabatan, bantulah jabatan dengan jabatan nyan untuk bantu agama. Meunan cit gubernur, meunan cit bupati, meunan cit mandum bantu agama. In tansurullah wa yansurukum, tatulông agama Allah, geutulông tanyoe lé Allah. Na hakim jiputôh huköm galak-galak droe, dudoe meugeutuih lé malaikat sidroe. Geutuih lé Allah malaikat. "Ya malaikat, na lôn ya Allah. Bonceng guda. Guda jantan." Geuatéh hakim lhée droe hakim. Hakim nyan jiputuskan huköm galak-galak jih, meugeutéh lé Allah. Geutéh bak malaikat, trok di malaikat. Na ureuëng gampông geubi ié leumo, leumo inong. Na aneuk leumo inong nyan iplueng-plueng, mai jép ié. Lewat teuh malaikat ngon guda, guda agam. Geukawot aneuk leumo nyan geukawot. Geuhôi. Meuseutôt teuh guda. Dipo leumo meunoe keu, "Ai, ai, ai, aneuk leumo lôn kan, aneuk leumo lôn kan." Nyang guda bunoe, "Peue jeuet leumo droe, aneuk leumo lôn, aneuk leumo lôn kan. Aneuk leumo lôn nyoe, aneuk leumo lôn nyan, aneuk leumo lôn, aneuk leumo lôn nyan," ka paké. Bak paké-paké mé teuh bak hakim. Trok bak hakim mé teuh leumo-leumo, mama leumo, guda-guda jak mandum. Troh keunan di malaikat geuteumui hakim pertama. Geumé berlian saboh keureutah. "Hai, nyan kan? Nyan aneuk leumo nyan peugah aneuk leumo lôn." "Mangkin bancara peugah?" "Nyan pat berlian saboh keureutah." "Kiban cara taputuskan huköm?" "Eunteuk neuyue peulheueh. Ho nyang iplueng aneuk leumo nyan, berarti nyan ata lôn. Yue peulheueh eunteuk aneuk leumo nyan ho iplueng, meunyoe iplueng ateueh guda, berarti aneuk leumo lôn." Jeuet, cok berlian. Peugah teuputuskan huköm. Jinoe putuskan huköm, nyoe aneuk leumo nyoe ho nyang iplueng, berarti ho tapeulheueh ho lé jak, berarti nyan poi. Plak ipeulheueh, ibeudôh leumo jak bak guda. Berarti aneuk leumo nyoe keuputusan ata guda. Nggih. Geubeudôh malaikat geutamong dalam ruang saboh teuk, geumé berlian saboh keureutah teuk. Nyoe pat berlian saboh keureutah, nyan aneuk leumo nyan neupeugah aneuk leumo lôn. Kiban cara taputuskan huköm? Neuyue peulheueh. Ho lé jak nyan ata nyan. Nyoe roh nyoe hakim keudua meumutuskan huköm, aneuk leumo nyoe peuleueh. Ho lé jak, berarti nyan poi. Plak peuleueh, aduh, udah jak. Dua boh. Tinggai saboh teuk, sabab lhèe droe hakim. Jak sang. Tamong teuk bak keulhèe. Nyoe pat beulian saboh keureutah. Nyan aneuk leumo nyan neupeugah aneuk leumo lôn. Kiban neupeuleueh ho lé plueng nyan aneuk leumo lôn. Kheun hakim keulhèe, nyoe pat beulian saboh keureutah, kheun lé malaikat. Geuseuôt lé hakim, meuhét lôn. Meuhét lôn, geukheun. Hakim agam. Meuhét lôn. Kheun malaikat, subhanallah, pajan ka ureueng agam meuhét. Geuseuôt lé ureueng agam nyan, subhanallah, pajan guda agam kai maneuk aneuk leumo. Nyang keunan teuduek mandua. Nyang peureulèe peugah, meunyoe hakim nyoe mantong na iman lam dada, takot keu akhirat, bermacam apapun dia tidak mau, karena masih ada yang menghakimi, na Allah Subhanahu wa Taala, Maliki Yaumiddin, Raja pada hari kemudian, Allah Subhanahu wa Taala. Mantong na hisab uroe kiamat, mantong na mizan uroe kiamat, maka jangan bermain-main dengan hukum Allah. Dikeue mahkamah Allah tidak bisa mempertanggungjawabkan, maka bantulah agama dengan jabatan. Mudah-mudahan tamong syurga Allah singoh dalam syurga bersama Rasulullah. Nya meunan. Ho ka ma? Berarti lahé Nabi bunoe, watèe lahé Nabi, imeusu Ka'bah. Nyang keu selanjutnya, nyang keenam, Halimatus Sa'diyah, salah saboh payudara beliau tumbuh balik. Nyang ketujuh, watèe lahé Nabi, Iblih han leupah di u langèt. Yoh gohlom lahé Nabi, Iblih ék-ék treun u langèt jak lom rahasia malaikat. Bak beungoh lahé Nabi han leupah lé ék. Sehingga jak lapor lé syaitan bahwa di Makkah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Diklik Iblih ubé raya. Nyang na klik beungoh lahé Nabi, tok Iblih. Nyang laén lat batat kayèe batèe seunang mandum. Makanya ureueng watèe talakèe pèng mulod geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Takameusoe ka jeuet. Tapi insya Allah tanyoe mandum rasa seunang, nyan mukjizat. Makanya Aminah nyang peulahé Nabi, Asyifa ibu bidan Nabi, Suwaibah budak lamiet, Halimatus Sa'diyah ibu susu Nabi. Maka jeuet beuseuring kheun Sa'du. Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, wa Khadijatal Kubra, wa Fatimataz Zahra, wa Khadijatal Kubra, wa Fatimataz Zahra. Nyan baca. Sa'di keberuntungan maknanya. Nyan keuh lahé Nabi, berarti 12 Rabiul Awal geumé 12 boh pokok huköm, alèh nyan na peuet droe nyang berkecimpung teuh lahé Nabi, dan lahé Nabi pada waktu fajar, bandum-bandum nyan na rahasia-rahasia Allah Subhanahu wa Taala. Ka jeuet keunoe mantong mak ayah teungku sekalian, jeuem pih ka po 12 lewat 10. Mudah-mudahan nyang lôn sampaikan beujeuet keu ileumèe, beujeuet keu até, ubat até, dan beujeuet keu bahan renungan. Teukeudi na salah silap teupèh até dalam penyampaian, na berbeda pemahaman, nyoe pun lôn tuan lakèe meu'ah, beurek tameu'ah, sigohlom neubeuet langkah neujak woe, neubeuet jaroe tabaca doa. Ka neupeumeu'ah mandum? Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة، ولا تختم آجالنا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم اغفر اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأخواتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe ngon desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya hati nyang tersembunyi, kadang mendengki, mencaci maki saudara nyang seiman seagama. Ya Allah, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh kubon daripada kubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh-tudoh kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang zalém keu kamoe. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bék na teuiré sifeuet teukabu, dengki, ujub deungon ria. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, neubi suri dan contoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah, kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droeneuh di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe troh keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah, kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad keukasih Droeneuh, ya Allah, deungon beureukat Ka'bah, deungon beureukat Madinah, deungon beureukat Masjidil Aqsa, deungon beureukat buleuen Maulid nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak kamoe, neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe kamoe, neupeujiôh bala nibak nanggroe Palestina, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak nanggroe mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Leubeh kureueng dua lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.